Ассаламу Ӏалайкум, шаверг марша а вогӀийла. Аша кху эфире ладогӀале, боцца цхьа хаам бан лаьара суна шуьга. Нагахь санна шу вайца эфирехь дакъалаца лууш делахь, шайн ойла йовзийта, я тхоьца цхьа къовсам дӀабахь, я шу цхьа хеттарш делахь, шу тумсоца дистхила лууш делахь, шу и дан аьтто бу шуна. Кху видео кӀелахь тӀехьажорг хир ю шуна, ссылка. Цу тӀехьажоргца шу дехьа довлахь, шу вай Нохчийчоьнан аз аьлла йолу партин Telegram-канал тӀе кхочур ду. Цу канал тӀедазало, тӀаккха тхоьца эфирехь дакъалацалур ду шуьга. Баркалла ладогӀарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла, вежарий, йижарий. Нохчийн маттахь чат ю вай тахана. Дика хан ю хиларца. Чат дӀаязъеш ю шуна, нагара ма далийта. Вистхила лууш верг канал тӀе йина йолу тӀехьажоргца шу вала. Микрофон летта хир ю, къамел де, хаттар де, ала луург ала. Вистхила йиш йоцург, ца луург язъе. Я бот тӀе язъе, я чу канал тӀе язъе. Да, еш жоп лур ду шуна. Билгалъяьккхина тема яц вай. ПаргӀат вайн луург дийца, вайн луург дуьйцур ду вай. Цхьа мел релаксовый, расслабленный эфир йийр ю вай, Дала мукъ лахь. Хьо ца могуш хилла ма. Хантавирус. Хьакхаьчча суна. ХӀа, ца хилла со, дика ву, алхьамдулиллахӀ. Ца могуш вац. Цхьа жима юха мукъ дӀалаьцна сан бакъдерг дийцича. Иза цхьа, хӀун иза? Ца могуш аьлла хӀума ца хета-кх иза. Иза хронический долу хӀума дац, кест-кест меттах долуш долу. Это не считается. Аз цхьа уставший долу дера бара сан, хӀа, иштта. Загадочный ду иза, уставший дац. ХӀинца ца мел бац, ца ваьлла со, хӀинца сан ца ваьлла. Сан мел дика хан ю. Ша дерг дика ду. Уда де Ашурка вай хьажар, йо, хьажар. Ашурка вега ладоьгӀира. Делахь бу уьш ша берш. Оцу накъоста ма аллара эр дара ас. Иштта ала мегар дац, баш оьзда хир дац. Перефразировать дича со и мо элира ай шуна. Цхьанахь цхьа боьхалла йолуш. Цхьанахь цхьа боьхалла йолуш гӀуллакхаш бара. Цундела цуьнга ладоьгӀча ду, и ша берш цхьанахь цхьа боьхалла йоцуш бац уьш. Хьамзат Чимаевх лаьцна ахь дийцинарг бакъ дуй? Цо бой проиграть яр лаьцна боху хьуна ас ма. Трампо е аьлла гина боху бах. Ду дера. Цо кхин мо. Хьо хьайна хӀун аьлла хета? Эшор вара аьлла хетий хьуна цо иза? Вацара де. Церан реванш хир ю аьлла хетий хьуна цо? Делахь церан реванш ца хаьа суна, Хьамзатан карьерах цӀехь дӀаерза мегаш юй аьлла, иштта хаттар хӀоттийча, дера дӀаерза мегаш ма ю. Царна тӀаьхьаре хуьлуш хӀума ду иза. Стаг дона, я шен хеннахь ша соцу, я сацо. Гойшан цунах цул хьал хилларш ма барий шай. Дика старт хӀума йина дона. Цо шай спортехь дика кхиамаш бен. Я оцу Кадыровна тӀе бахана цигахь политик юкъе ца хьакхош дӀа ма ца доьрзий церан. Политик юкъе хьакхвелча, неизбежно, цхьанахь зе ца хуьлуш дӀа ца доьрзу иза. И тренировки тӀехь зе хуьлу, репутаци йоцург а боху ду сан. ТӀаккха тӀаьххьара результат иштта хуьлу. Цундела иза дуьххьара вац иза. ТӀаьххьара хир вац. Амма хила мегаш ду шайн реванш, я а мег, валлаху аӀлам. Цара кхидӀа а, масала, и раскрутка яхийтахь хӀинцалц вовши аьлчи, оха дӀалийна хӀума бага яцара цигахь вукхо, и бага хьалийеш, дукхо дерг олура цо бохург дийцича, Цу тӀехула дон чӀогӀа раскрутка ма хиллийра оцу бойна. ТӀаккха хӀинца, масала, оцу реваншна иштта раскрутка йина цига дон дуккха ахча юкъе хьийза доллахь, тӀаккха хир ма юй. Амма и ца хуьлий, масала, и раскрутка ца хуьлий, тӀаккха оцу реваншах кхин интерес хир яц хьуна. Хеза хьуна, и Абу Саддам Шишани аьлларг, хьайн и ник хийца, хӀунда аьлча нахана сов моьттур ду иза. Хьайн ник хийца, хийца чу гӀама. Латор йо дӀа микрофон. Суна бакъ дац аьлла хета Трампа аьлла аьлла боху кхо. ХӀунда хета хьуна иштта? Суна хӀун аьлла хета? И бакъ хета, TikTok чохь блогерш бара комментировать веш хьуна. Алле, алле. ХӀун дийр ду? Ассаламу алейкум. Тахана арахь иштта цхьана диканахца нохчо вуй хиъна, и хӀума хаьттиний хаьий хьуна соьга, Хьамзат Чимаевах лаьцна. Доккха хӀума ду иза. И цуьнца бала ца кхаьчна стаг висина ма вац. Комментариях дерг хӀун ду вообще, суна-м и оцуьнца мара моьттавелла аьлла. Массара осудить вийр ву моьттура, это просто спорт бохуш, дукхачара оправдывать веш ма ву иза. Вела, хӀун комментарий ешна ца хаьа суна, суна мел гинарг. Ша век цунах цецваьлла, цунна реза воцуш вара. Оцу информационный пузырех доьзна хир ду и хӀума, хӀоранна шен подпискаш, шен рекомендацешка хьажан хӀума го. Бара и цхьа накъост гуттар хаза бара, аш хӀун до дан а цунна луьйш. Весогонка йича, вес гонять йича, къонахчаллах воху шуна, майраллах, доьналлах воху шуна боху цо. Цо и аьллачул тӀаьхьа ас сайн доьзале весет дира. Цкъа шаьш дийна а долуш, весогонка ма йийлаш, вай йиш яц шуна къонахчаллах, доьналлах догӀу аьлла. Шуна а хьехар до-кх шайн доьзале иштта весет дийлаш, весогонка чохь вон хӀума хилла. Къонахчаллах, майраллах, доьналлах, массо а хӀуманах вогӀуш. Пал хилла иза. Цундела гӀо а дай весогонка ма йийлаш. Вес дӀаяьккхина цхьа шайн качество дӀайоккху. Йохуш хилла-кх, суна гӀа ма ца аьлла цо оццул ницкъ бой. Хьуна ваьа муха йогӀу моьттура и вес? Суна вес, и цхьа физически хӀума ду моьттура суна, и гӀелво цо, кӀадво, юха цхьа метта ван везаш, хьал хуьлу цхьа иштта моьттура суна, цо къонахчалла, доьналла, шаьш долу хӀума дон стагал дӀайоккху ца хаьара суна. И доьналли, сий, яхьи шай цхьа барам ма буй цхьа, кийлаш ма юй цунна. Ваьа юьллуш хир ю-кх уьш а. Хилла-кх. Сайн цкъа вес гонять йина воцуш волу. Суна ца хаьара-кх иза. Салам алейкум ва рахматуллахи. Долу хӀуманах воккхуш ма хилла цо. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Дела, оцу накъостах хьадийцарехь, иштта бара цо къонахчалла, доьналла, майралла хьахийра цо оцу юкъахь. Кхин хӀун оьху боьрша стагара, кхин хӀун яккха еза, ну, дӀаяьллачул тӀаьхьа. Ткъа йоккхий хууш еш ю те цара весогонка, оцу цецваьккхина со, оццул чӀогӀа цо пайда боцуш воккхуш хилча, хӀун дан еш ю весогонка? Оццул хӀума диллинчул тӀаьхьа лото ма валет боху. Сан цхьа нах йоцу хӀумаш ю подпискаш юкъахь боху дарий хьан иза ма дацара. Дацара, уьш случайно алгоритм. Рилсе хьажар йо там соцун. ТӀаьхьара цо чу кхуьссина. Хьа. Рилс йи, вуй, статус йи, Чимаева. Сторис, хьа, хьажир. Сторис, хьа. Цхьа машен чохь вуьйцуш волуш яьккхинарг бала я? Да, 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 да. Хьажир со. Типа реванш йийр ю туда-сюда, бу цхьа къамел. Нохчийн маттахь къамел деш. Да, да, корта ӀатаьӀна, къинтӀера вала бехира цо шина барца. Ха. Бар. Ва иза дон, тамашийна дон, вукхун къинтӀера вала алара ма ду цхьа шен кепара. Этот хӀун динарг сайна бохуш. Он просто чёртов, цхьа хӀун динарг. Ну, дика ду хаьа шуна, цунна шена гина и шена тӀеоьжна йолу хейта нахана, нах чӀогӀа цецбевлли гуш ма дуй. Цунна ваша ву и комментировать деш, ну, жоьпаш луш. Дуккха нах бу, ну, аш хӀун до дан, поддержать ве иза цхьа жиммал. Эша ма эшна иза бохуш. То есть и шаьш кхета уьш. И ша кхета, ша дина лар тӀехь хӀума доций. И цига цунна вашас бах, и цуьнан куьг ца луш цигара дӀаваханехь, тӀаккха а куьг ца делла бохур дара. Валла бохур дацара, хьан бохур дара. Я нохчашна бохур дацара, я нохчаш бохур дацара, я дон, я цхьаммо бохур дацара, гӀазкхий, ингалс мотт буьйцарш, шаберш бу цунах цецбевлла. Ва оццу хӀума аьллачул тӀаьхьа дон муха гӀерталур ву цунна мара бохуш, шаберг ма оцунах цецваьлла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. И вес ганяьттича стагал ша йолу ма юха баьхна гоцара. Иза воккха саг ву-кх иза примерно. Сан волу воккха саго хӀу доьзал, хӀу тӀаьхье кхиор иза цо. Яйна тӀаьхье олах, яйна хьалхе юха вай положение. Ну, иштта ду и, вукху агӀор. Цу и хьахаийтар боккха пайда ма бу иза. Вайна хаьа хӀинца, масала, вес ганяьтти мегар доций. ТӀаккха вай доьзалиг дӀаолу иза дон, хӀинцул тӀаьхьа. Цхьаммо вес ганяьтти йир яц. Воккхачо иштта дика хьехар ду. Шен опыте хьаьжжина. Дела, и цхьа мох тухуш, цхьа китайский цхьа аппарат яц, цхьа машен чохь лелайо-кх уьш обычно цхьа мох тухуш. ХӀаъ. И зарядка йойтуш хьан вогӀуш вара со, цунна дац. Машен чохь вогӀуш лаьцна цӀе елира цунах дац. Иза хьовш хилалаш иштта хӀума, субханаллах, сан аргон. Хьамзат вуьйцуш верг дӀа ма волура кху чохь. Ала, иза цхьа знамение ю аьлла дуьйцур дара. Да, главное, там есть этот индикатор, он показывает, да, сколько он зарядку берёт. Я смотрю, он вспыхнул у меня. Индикатор ю ши зарядка хьаоьцу, он ша самогатти а болуш, сигнализировать деш. Сан Чимаев дика цо сон дац. Куьг делла аьлла, хьан осудить вина бах, тӀуьск тӀе обнаш хӀун дан баьхна? ТӀуьск тӀе обнаш хӀунда ца баьхна бохур дацара цуьнга цхьаммо бах. Короче, ладно. Иза церан тӀом бу и, шайна ма-товву тӀом бан йиш йолуш бу уьш. Вай бала болуш хӀума дац. Царна ойла е, царна, оццуьнга хьожуш, болеть деш болу нах бац, царна ойла е шорта хӀума ду. Фонд Ахмат чё-то обанкротиться деш ю оха шарахь, после потопа дома построили. ТӀаьхье квартиры сгорели, сейчас будут восстанавливать, и шен бала дӀакхехьа вуьтуш вац и Кадыров. Вац. Ассаламу алейкум. Тумсо царна юкъахь команда кара и нормальный хӀума ду, дена, нанна тухуш вовшах юха брат бохуш лелар. Вай цец хӀун дуьйла ца кхета со царех. Со ца кхета. Бакъ ду и царна юкъахь бакъ дийча. Дена, нанна тоьхча, ну, командир вац, взводный, ротный, полковой, вуьйш ца таймча. Церан, ну, дена, нанна детти йо цул тӀаьхьа. КхидӀа цигахь болх а беш, цхьа мостагӀа доцуш дӀалелаш. Вай муха леладо аьлла хаьттича, ну, тхуна да санна ма ву иза олу цара. Ай, дена, нанна тухушверг хила йиш йолуш ву, царел жима волуш масийтта шарахь. Кхузахь бакъ дийча, суна тамашийна хетта хӀун дара? Цу Чимаеван шена дийца а дийцина, Чимаев ша цунна къинтӀера ваьлча-м. Цунна бакъо ю иза. Вукхо Кадыров хьехавеш, цу цига цхьа а ваша стаг ма ца витинера. И Кадыровн меттана цунна къинтӀера валар ду, и дара суна тамашийна хеттарг. Кадыровн иза дезар дац аьлла хетара суна. Амма Кадыров Хьамзатс цхьа пост йина, цу тӀехула хӀокхо цунна цхьа баркалла бохуш, цхьа хӀуманаш чу кхийсина цара. Амма бакъ ду, Кадыровс цунна цхьа а комментарий еш ма ца гира суна оцу бойна. Кадыров башха реза волчунах тера ма ца хийца суна. Стрикланд Чимаевн, ну, хир волчух тера ду-кх и да санна. Унижал публично, но извинился со слов Чимаева между ними публично, да. Ца дезар цо. ХӀан-хӀа, и, типа, публично дина бохург дара цунна иза цига, оцу ринг тӀехь. Типа, шаьш летта девллачул тӀаьхьа шен ринг тӀера вала элира цо. ТӀаккха ша цунна, типа, хӀун дийр дара ша верах ша цунна боху санна. Хотя, ца иштта дӀадерза йиш йолуш хӀума дацара. Дустумс поддержать вина и после боя ма. А цо вийр ву боху дийш. Цунна хаьа бах и поддержка хӀума яр спортсменашна. Уьш эшча а хаьа цунна, царна ян езаш йолу поддержка. Уьш тоьллача а хаьа. Кригерс чукхоьссина рилс гиний, он за рулём едет, и текст: «В мире столько кокаина, а вы суёте свой нос в мои дела», аьлла. Ца гина? Дела, да, ма хьекъало хьийзавеш вац и нах. Дика ма яздина, молодец, молодец. Тумсо, посмотрел ты интервью Ходорковского, где он говорит про Ичкерию, что думаешь? ХӀаъ, хьаьжира со. Интервью аьлча, цхьа жимма, цхьа дакъа дара цигахь цо. Кхин хӀун дуьйцур ду цо? Бутаевс. Еликъ царний. И къамел дан, и агӀо. Кутаевна ала деза баркалла. Тумсо, Брекфаст шоу чохь, оцу Романовас, оцу Ашурково дина долу къамеле хьокъехь жоп луш, хьаьжира хьо? И ахчий цу хьокъехь лаьцна. ХӀаъ, хьаьжира. ХӀума ма ца бахара цо, вукхо аьлларг бакъ ду бахара цо. Ас сайн цига ладугӀуш хьайна хьалха элира-кх иза. Амма боху кӀур бу цигахь дӀабоьдуш берг, бакъдерг дийцича. Массанхьа цхьа ахча ду цигахь лелаш. ХӀара ша ву либерал ву бохуш верг а, эцу ахчана тӀетасавеллачунах тера а ду. ХӀокхара шаьш цхьацца Ӏиттарш еш. Цхьа дуьхьал къамел деш болу, и хьалха хилла болу бизнесменаш, хьалха ахча даьккхина болу нах, церан царна цхьа зӀенаш ю церан. Муха делахь, тёмная история эр ду-кх цунах. ДӀакиго доладелча, хӀоранна цхьа шен бакъ ду цига юкъахь. Шайн бакъдерг ду. Боху кӀур бу-кх цигахь. Массо а агӀор хьаьжча. Али, хӀара хьакхоьссина суна хӀара сторис-м. Дела, да, ма дика ву и. В мире столько кокаина, а вы суёте свой нос в мои дела. Гитлере санна мекх дина. Цхьа тамашийна прическа йина. Хьо дика ву хьуна, къегар, Дела, хьо иштта дика. Иштта хьайн цӀахь, хьайн иштта сторис хӀума кхуссуш. Цхьа хьайн фриковский хьайн болх беш, хьуна дӀалелаш дика ву хьо. Тумсо, суна даийтина кригерийн сурт. Ас иштта дӀа ма дийцира хьоьга иза. Представить де иза. Ас дӀа ма дийцира. Машен чохь Ӏаш кригер ву. ХӀун ю иза, Гитлере санна мекх долуш, прическа ю иштта, хӀун ю иза. Гонахьа иштта баьхна бу корта. ХӀокху юккъехь дитина меш ю. Сийна пиджак ю. Горгина ван. Очкиш ду. Всё, понял, Дела реза хуьлда, ага, представить де хьуна цунах. Дагтесна хьуна цо. Тумсо, кригерс по бокам мекх дац дина хӀинца мелла Адольфах тера ву. Хаттар. Нах шаьш харц буй хуушехь, и харцо тӀе ца лацар хӀун бахьана ду аьлла хета хьуна? Хаттар оцу Кутаевх, Закаевх, окху блогерский, политический деятелашах лаьцна ду. Явно шаьш харц хилчи, и харцо тӀе ца лоцу-кх цара. ХӀара хаттар, ну, оцунна мекхашах лаьцна хир ду моьттуш вара со. Кригерийн мекхаш дӀа а долуш, ну, да, Кутаевх, Закаевна тӀе ма даха иза. Наха шайн харцо тӀе ца лацар ши бахьана хуьлу. Хьалхара бахьана сонтал, куралла, сонтал хуьлу, высокомерие. ШолгӀа бахьана царна шаьш харц ца хетар. Шиннах цхьаъ ца хила йиш яц. Я стаг ша харц вуй хуушехь, и харцо тӀе ца лоцу цунна, хӀунда аьлча цунна сонтал яц, цо тӀе ца лоцу цуьнга. Шен харцо чекхъяккха кийча ву иза, юха ца вала. Иза хӀинца иблис дуй, масала, иблис Делах ца тешаш ма дац иза. Ца тешаш, в каком смысле? Делах ца тешаш ма ду иза. Амма цунна ца тешара Дела вуй хаьа цунна, цу осехь шеко, Дела хилар тӀехь шеко йолуш ма дац иза. Иблис, цунна Делах ца тешар бахьана, цунна куфр ду, сонтал яр. Иза высокомерие ду. Дала бохург ца дар ма дуй цунна. Иштта хьал ду, и бакъо тӀе ца лацара, и цхьа бахьана оцу иблисе дерг ду, сонтало тӀе ца лацар. А шолгӀа дерг, иза стаг бакъвала а ша харц волушехь, цунна ша ца хета йиш ю-кх харц. Ша бакъ хета йиш йолуш ву-кх иза. Иштта верг гӀолехь ву, бакъвала а ша харц вуй ца хууш. Шен харцо бакъо ю моьттуш, оцу тӀехь, оцунах тешаш верг ву, иза гӀолехь ву, и куралла, сонтал бахьана долуш, бакъо тӀе ца лоцуш волчул а. ХӀунда аьлча хӀара-м, и ша юьйцург харцо юй ша кхетахь нагахь санна, иза кхетавахь, хӀара-м юхавер ма вуй. Важа и сонтал бахьана долуш, юха ца волуш верг, цунна дан хӀума дац. Тумсо, там Латынина сегодня на «Живом гвозде» комментировала интервью экс-пресс-секретаря Зеленского Юлии Мендель, где та обвинила Зеленского в употреблении кокаина. Но Латынина на вопрос о Путине уверенно говорит, что Путин не употребляет кокаин. Казалось бы, откуда она это знает наверняка? А кому тогда они дипломатической почтой возили кокаин из Аргентины пару лет назад? Иза дицделла моьтту суна цара. Не, Путин кокаин такхош воций-м, суна хьахетарехь. Точнее, Путин кокаин такхош ву аьлла цкъа иштта информация хилла яц. Иза, и кокаин такхош волу стаг шен цхьа сифаташ ма хуьлу цунна. Путине дац и сифаташ. Цундела цара дипломатический почта волу цара мичча, муха а яьхна, тамаш бу и Путина цара яьхна. Нохчийн исполнитель ши концерте вахар, кхечу къомах болу исполнитель ши концерте вахар бен ю аьлла хетий хьуна? ШолгӀаниг алсамо осудить дан дезий? Делахь, оцу хаттарна цкъа ойла ца йина хьуна аса. Я застан врасплох, дона. Дера суна. Оцу хӀуманна ойла ян еза, со кийча вац оцу хаттарна жоп дала. ХӀунда аьлча гой шуна, хӀинца оцу и хаттар дича, сан коьртачохь ши ойла кхоллаелли дона. Цхьа, дуьххьара сан ойла, коьртачохь кхоллаелла ойла деза аьлла. Деза дера, нохчий, оьрсий, цхьа кхин йолу дона концерташка вахар, иза кхин галдаьлла ду дера аьлла. А юха сайга хаттар де аса, хӀунда ду? Цхьаьна тера дац иза аьлла. Юха, цхьаьна тера дац иза аьлла хаттар дар хӀун бахьана ду, хӀара хьарам дерг ду, важа хьарам дерг ду, хӀун башхалла ю царна юкъахь аьлла хаттар кхолладели. Юха ойла йо аса тӀаккха хӀинца кхечу агӀор, аналогия ялайо. Масала, дискотеке вахана цхьанхьа, клубехь хелхарш дарий, нохчий ловзарге вахана цигахь хелхар дарий, цхьаьна тера дуй иза, масала? Динаца дуьстича цхьаьна тера хила мега иза, амма Ӏадатаца дуьстича цхьаьна тера ма дац иза. Цундела со кийча вац оцу хаттарна жоп дала, амма уггар хьалха суна дагадогӀуш дерг цхьаьна тера дац иза. ТӀаккха хӀинца Кутаевс гойтуш ерг сонтал ю, я ша бакъвала харц вац аьлла хета. Кутаевса шен леларца, шен вистхиларца, ну, и ша дерг дуй, сонтал ду-кх цунна, ша дерг ду-кх цунна сонтал. Цо къамел муха до? Цо ша шех, ну, воккхавеш, то, самолюбование, самовозвеличивание, ва къехь де ма ду иза. Ду дера, Кутаевс дерг, ну, 100% сонтал ю. Путин не употребляет кокаин, поэтому постоянно суёт свой нос в чужие дела. Боху ду-кх и? Кокаин такъош валар. ГӀулехь хила мегаш вара иза. Томсо, нохчийн фольклор гӀолехь ю боху-кх ахь, бахий? Ну, нохчий, вай Ӏадатаца дуьстича, вай нохчий концертехь хуьлуш дерг, хьан веана волу оцу хьан Оьрсийчуьра, цхьа кхечанхьара веана волу, цуьнан концертехь хуьлуш дерг, цу юкъахь башхалла ма юй. Это динаца дуьстича, цхьаьна тера хила мега иза. ТӀаккха, ну, динаца дуьстича, цигахь Ӏурф ларъеш хьал ду. Амма вуьшта боху ду со дона. ХӀара концерт, хӀара концерт, хӀара зурма, хӀара зурма, хӀара инструменташ, хӀара инструменташ, цхьаьна тера хир ду иза. Амма цигахь хуьлуш йолу атмосфера, ну, нохчий концертехь хуьлуш дерг, масала, хьан веана, ну, Тимати концертехь хуьлуш дерг, цхьаьна тера ма дац иза. Клубехь хуьлуш дерг, ну, нохчий ловзаргехь хуьлуш дерг а дац цхьаьна тера. Цундела боху ду ас, суна уггар хьалха суна коьрта чу догӀуш долу жоп, хӀан-хӀа, цхьаьна тера дац иза. Кхин нохчий концерт йоцуш кхечанхьа воьдург чӀогӀа дона емал ван веза аьлла хета. Къаьсттина и зудабер далахь-м хӀета а. Амма со цхьа кхоччуш жоп дала кийча вац. Нагахь санна Рани, Джонни юкъахь харжам хилча, Рани харжа веза боху ахь? Веза, Рани харжа веза. Дадашева Тамара ма харжа, но цуьнан концерт дика чекх ца йовлу, прецеденташ дика яц. Кхераме ю бахий? Есть не переживший её концерт. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Ага, ладогӀа шуна. Европе гина хир ду иштта. Нохчаша цхьа зал снять де цигахь, цхьа культура гой боху, цхьа ловзарш деш, цхьа. Со вай, а жим чӀогӀа хьо вист ца хилахь, ву хеза. Иза гӀолехь хези. А, гӀолехь хеза. ХӀара вай Европе гина хир ду, цхьа культура гойту бохуш, цхьа зал снять а, цигахь цхьа нохчийн народный ловзарш ду бохуш, цхьа танцаш гойтуш, юха тӀаккха концерт, цхьа ловзар дан, цхьа мероприятие шен кхузахь гина ю, хези ю. Суна сайна ца гина, бохург дийцича. Амма хуьлу хаа ма хаьа хьуна. Хуьлуш хир ду-кх, но суна сайна гина дац бохург дийцича. Просто муха хета аьлла хаьттича вара со. Делахь, суна-м дика ма ца хийти, суна вон хета иза. Амма кхуза нагахь санна оцу хьалха хилла долу хаттаран, оцун в дополнение иза далахь а тӀаккха, цигахь долу хаттар оцу шина вон долу, хӀара важа а вон ду, амма оцу шина юкъахь чӀогӀа вон дерг муьлханиг ду? Иштта хаттар ма дуй цигахь дерг. А вуьшта-м дика-м цхьа хӀума дац и царах. И халхарш, и вовшах, ну, и цхьа, и нохчий ловзар, масала, ас, ну, концерт елла, суна цхьа иштта гӀолехь хийта боху, и ша ловзар суна дика хийта боху ма дац и. Оцу ловзаргахь хуьлуш дерг инзаре хӀуманаш ма дуй. Цхьа жимма, ну, кийрахь дог долчу цхьа ши чуьра зудабер, ну, ловзарге догӀу ма дац. Цундела хетам ша дерг вон хета вайна, амма царел чӀогӀа вон муьлханиг хета аьлча, эццахь уггар сайн коьртачу ойланаш юьйцуш вара со. Сан жоп а дац иза, ну, оцу хӀуманна жоп луш хилча, ма дика ойла йина. Дага а ваьлла, дона, хуучара иштта дала деза цигахь жоп. Амма рассуждение ю, дона, иза еш вара-кх со. Основец. Суна ца хаьара, хӀун дуьйцуш ду, цундела со хӀинца чу ваьлла, хӀунда цхьа Тамара Дадашева, и моментехь чу ваьллера со, цундела хоьттуш вара со. Кхетта, кхетта. Тамара Дадашева нагахь санна цхьа гулам бина хилча, цига ваха мегар дац хьуна со ваша, и барон цигахь Не, со Макмежиева безам бохуш ву со, жимачу. Макмежиев ца хаьа вай хӀун хьал ду, амма Тамаре ма гӀо. Вот Межиев Макки концерт вон чекхвелла ца хезна вайн цӀа. Дадашеваца дерг мел кхераме хьал ду шуна. Къаьсттина май баттахь. И бераш олуш моментехь къаьстина. Потому что видел Светова Михаила, который утверждает, что в постпутинской России в Чечне нужно продолжить политику Путина с поправкой на кадыровщину. Дела, тергало уьш согласие Светов. Био Дела мостагӀа вайна ост. Валлахь, юха цхьа мерзопакостный хьакъикъ. Накъост гичий, и цунна цхьа къамел дарий, и цунна цхьа веларий дац, ша долу хӀума цунна чохь ца дезаш леш ву-кх со. И кхечу къомах болчеран концерт чӀогӀа вон хетар, чисто национальный факт ревности ял ца хетам. Цхьа дакъа иза ду цигахь, амма ас ма-аллара, и цунна, и ша концерт йоцург цигахь цхьа, цунна контекст ма ю цигахь хуьлуш, ну. Оцеран концертехь хуьлуш дерг, хӀокхеран концертехь хуьлуш дерг, вукхара дуьйцург, кхара дуьйцург цхьа башхаллаш хуьлу цу юкъахь. Суна лаьара, Тамара, шуна дӀа ма гӀо, хьан хьола ду бах. Сан концерте гӀой ла ма ду. Ла ца делаш ваш, вац. Шу, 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 ла ду. Концерт, я. Цхьа ца моьттуг хила кхерам болуш хьал ду. Дай комментарий насчёт этого, аьлла цхьа видео хьакхоьссина. Ан видео цхьа хьажа ма веза, цунна комментарий ял, йоьдуш чат йолуш со кхуьнга ца хьажало. Басханна ма оха тӀе. Хийнаш гуш. Так, французский маттахь цхьа субтитраш ю, французский мотт ца бевза. Ас и хӀунда хаьттинера, хӀинца на днях цхьа Акмаль бохуш певец концерт яра гӀалахь. ТӀаккха цхьа йоӀари тӀебаьхкина боккхун мара кхета. Кегий йоӀарий бу уьш лет 10. Вукхо боху: «Ой, а где ваши братья?» ТӀаккха оцу тӀехь чекхдели и хаттар. Так, оцуьнга хьажа боху хӀокхо. Одна минута, как имам может призывать к этому? Собар делахь тӀаккха оцуьнга. Со хьажа ца хьожахь. Со хӀинца тӀаккха ламаз ду со дан дезаш, хӀинца ламаз а дина. Оцуьнга хьажа хьаьжна, со юха хьавогӀуш, хӀунда цхьа 5 минот хан ло. Цкъа шун шайн дистхуьлуш, охчо. Бекхамхо, Турцехь долчу обстановкан доклад ен кху чу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Масаги. Цхьа окружение ау. Иштта окружить ну ба, сейчас. Да. Удержим, мукшли, мукшли. Дела ца, алхьамдулиллах, хаза дика ду. Бекхамхо, хьуна хӀун аьлла хета? И Чимаева проиграть дан реза вуй ва? Дела масса интересно, что обаз ючбо. Хьо чайхана чохь хьо шу ма бора бай, бой. Дела ца хьажа вацан сан сай. Таш цо ца ютубе листать еш, ца меркел кес. Худу хьалчи текар миш бу. Листать вакъа сюда. Ца интересно, что обаз. Къоман турпалхой шо интерес яц ба? Дела яц. Забот турков интересно, ну, цара хӀумчу. Ца я футбол, я ца спортом болеть не нравится, никогда и не знаю. Интересно, да. Я самому дала. Жима волуш Барселона, Реал Мадрид цхьа агӀо лаьцна вацара? Дава. Дела, ма диг, ма диг ду, дера ца хесо, да? Дава. Хьабан. Идаро ледон гиздан. Хьабан ца хилла тӀаккха. А хӀу дуьйцу? Латтал хьал тӀе валал. Ца безам и дов ма дара юкъахь. ХӀара Мухьаммад, хӀара цхьа жимал кхечу калибрах, брат вара, жималш дуьйна тӀем юкъахь цхьа тӀом беш, короче. Мотоциклаш тӀехь и Молотов коктейль дӀаяьккхина дац ши. А, вирш тӀехь, мотоциклаш тӀехь, за вирш. А, вир дара. Тайча долчан дуьйна ара вале, шу бой? Дала дӀабахьа, веда ваша, лакӀира сан вир. Хаза бехун, Мухаммадин дийца, плащ, ТТ, УЗИ эцар базара. Давай, история, эфир яц, юха эфир я дуьйцу ду. Дийца, дийца. Им матрица ма ю хаза шу. Свобода я. Цхьаьца дохуш яц, ма свобода хьадийцит. Хьадийца бекхам ху. ТӀекхуьуш молодёжь ю царна муха, будущее. Дела молодёжь ма чӀогӀа бала бу. Дийца, дийца. Иза молодёжь дерзанца бала бац. Иза молодёжь. Иза футбол мила выиграть йида, мила ешо вари цхьа, хӀума дац, ма тӀехь бала бу. ДагадогӀу шуна, со-м жима вара, кху чохь соьл баккхий берш хир бу. И Зелёный рынок центрехь хилла йолу, цигахь цхьа герз духкуш дакъа дара-кх оцу базарахь. Цхьа герз духкуш дакъа дара-кх цигахь, ша герз бен доцуш. И базар, сан биржа, по-моему, биржа была там. Биржа духкуш. ХӀа, ну, мишта хуй, и стойлаш тӀе вахьадиллина духкуш дагадогӀу суна иза цигахь. Цхьа как, цхьа блок яра. ГӀала бо я, Мухаммад? ХӀа, бо, бо, центрехь. Мира урам бац. Вот, эцу куянехь. И сан коьрта чохь муха дисна, и со жима волуш хенахь. Эцу базар юкъахь хьаьнца вара даг ца догӀу суна. Я деца, я ненца, хӀинца билггал даг ца догӀу суна. Эцу базар юкъахь вуьйцуш, цхьа накъосто хьаверш, жима вара со, и цуьнца автомат йолуш. Цунна и цхьа приклад ялахь цхьа, и бетах кхетта суна, иза ца хуьлу юкъал дӀавуьйцуш. Иштта эцу коьрта чохь йисна-кх сан и базар, и момент. Вот плохое воспоминание у меня. Цхьа тӀоьрмиг юьзна, цхьа ягги, ца ягги, запал йолуш йоцуш, грана чохь кана цигахь. 50 рублей делира-кх суна цигахь. Цхьа пакет буьззинера уьш со хенахь. ГӀазкхий как раз арабевллачохь кернера уьш. И да, новый аэропорт. Нохчий канал. Нохчий канал, связь ву? Ву, связь ву. Швеция ву, Ислам. А связи ваху. Цо дуьйцу ду, ас герз мо яц цуьнга. Ва, ай, Хьамади, Швеция бу уьш. Цунна дукха дерг дицделла, ва ма ду. Ца делла, ай, цхьа ахча дац хьадийцина. Дийца, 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 муха дара дийца. ДӀатӀийр ву со, тха дукха бу нах. Хаттар даийтина кхуза. Дам Тумсог ду хӀара, амма кхунна аса жоп лур ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Марш вогӀийла хьо, Тумсо. У меня всегда возникает вопрос, когда ты говоришь, что во время эфира ты не можешь посмотреть видео. Ты не можешь, если эфир запущен на телефоне, посмотреть на компьютере или наоборот. Баркалла хьалхе. Со хьан хаттарах нийса кхеттехь, бен дац иза, ахь хуьй иза. Со гал ца ваьллехь, телефон тӀехь делахь, компьютер тӀехь делахь, амма компьютер, телефон тӀехь билггал йо хӀара эфир Тумсос. Компьютер тӀехь йо аьлла ца хеза суна цо иза. Цундела дукхахьолахь телефон тӀехь ца хьажалой хаьа суна. Амма компьютер тӀехь хӀинца хьаьжжа ма вац со. Мухаммад, iPhone тӀехь ца хьажало, Android делахь хьажало, iPhone тӀехь ца хьажало. А, Android тӀехь хьажалой. И ца хаьа суна, Android чохь цхьаьннинга яц иза Android, цундела ца хаьа суна иза муха ду. Амма хьажало, даже голосовой хьаелло вег, доло вег. А нагахь санна ахь хаттар деллачо телефон тӀехь эфир а йолуш, ноутбук тӀехь хӀунда ца хьожу ахь бахахь? Делахь цхьа эфир еш хенахь, цхьа компьютер хьаэца, телефон хьаэца. Оццул цхьа позици лаьцна вахахь, ца йо яра цундела. Хьожуш хир вац-кх. Нислуш хир дац-кх иза. Голосовойшка а ла ца долу. Нагахь санна аз царна цхьа сообщение йоуьйту, иза хьа ца ело нагахь санна хӀара чат хьалатина елахь. Мухаммад, хьоьга а Тумсога хоттург ду бохуш вара со, дац, дукха хан цхьа хӀума. Аш и олуш, иштта дуьйцуш, кху чохь хоттуш хеза дац, цундела хотту ас нагахь санна, табуированный тема елахь. Вообще проблема яц, цунна жоп ца дала. Кхечу эфирчаьрца Хьасан вац. И цунна эфир йоцчунна, кхечу эфирчаьрга вац цунна ши. Хила хуьлуш иштта кхечу эфираш чохь. Хилахь официально хуьлу, просто посидеть, послушать хуьлу. Ца хуьлуш валахь, цхьа принцип ю и, хӀунда ца хуьлу? Делахь, со бакъдерг дийцича, эфирашкахь хила вац эр дацара ас, хьуна гина хир вац боху, хӀунда аьлча тайп-тайпа эфирашкахь хилла со, вист а хилла со эцу эфирашкахь. Масалан, цхьа «Къонахий зама» аьлла канал ду-кх, цигахь ду-кх со эфирехь къамел вист хуьлуш хилла со, тӀаккха Тумсо вара аьлла хеташ ву со цига эфирехь хьалха масийттаза. ХӀинца билггал даг ца догӀу суна, амма хилла аьлла-м хета суна иза эфирехь. Вуьшта хуьлу наггахь чу а волийна, нагахь санна иштта цхьа тӀенисваьлча, хан хилча, цхьа интересный ду-кх вайн, цхьа ладаме хӀума дуьйцуш хилча ладугӀу. Вуьшта сайн канал тӀера чу волий хуьлу со хуьлучу хенахь. Цхьа принцип йолуш хӀума а дац, амма хӀинца и эфир цхьаьна хӀинца хилча, заманчохь хеза суна, Тумсо. Цхьа хан цхьаьна я нис ца луш, я, масалан, цхьа тема яц, хӀинца цхьа муха эр ду хьоьга, цхьа свободный микрофон йолуш, цхьа гиний хьуна, цхьа къовсам дӀахьуш, цхьа интерес хуьлу-кх цхьа эфире ладогӀа, цхьацца эфире ладогӀа, интерес ца хуьлу-кх. И ду-кх ас кхетар, чисто вкусовщина эр ду-кх вай. ХӀинца уьш бац, и дехьарнаш бац, хаза кӀентий, дика кӀентий. Сан постоянно къинтӀера болуш болу кӀентий бац. Вес гонять еш болу кӀентий. ХӀаъ. Ма дукха церан ши кличкаш я. Церан эфираш, хӀинца, ца юкъа канал, Маршо. Да, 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 да. Цара хийлазина, Тумсо кхойкху чу. Типа, хьавола, там, на дебаты, и зож бохуш. Насколько я знаю. Да. Цара сацаеш, принципиальная позиция хир ю, или? Воздух ю-кх цара цигахь гонять еш. Церан эфирехь, хӀинца, маца дара теша иза? Цхьа ши бутт хьалха дара моьтту суна, Сахьабо, эфир яра цуьнан латийна голосовой. ТӀаккха оцу голосовой чат чу ваьллера-кх со, йоьдуш а йолуш. ТӀаккха цига чохь Сахьабо олу-кх соьга, цхьа хаттар до цо, юха оцу хаттар тӀера иштта дӀадоьдуш, Чингизо цхьа дина къамел дара моьтту суна цигахь, дуьйцуш. ТӀаккха цхьа хаттарш деш дӀа а са, цо олу-кх соьга, делахь цхьа хӀинца эфир латийна цига чоь вер вара йогӀу олий. Ас цхьа ойла йой, ас боху цуьнга, со чоь валахь, цара вистхила вуьтур ма вац, цара микрофон дӀайойур ю, цара как бы, цхьа свободно, цхьа нейтральная площадка яц иза тӀаккха. Я вайгахь санна цхьа паргӀат къамел дан йиш хир яц юха, и чат хӀума цхьаммо вайчарех дӀаяздеш ца хилча. Цара иза я обрезать йийр ю, я чукхуссур яц. Цхьа рискаш ма ю цига, иштта къамел до оха. ТӀаккха делахь, юх-юх, цхьа и къамел хьатуху соьга, Сахьабо яза а йо цо соьга. ТӀаккха чоь волу-кх со церан, эцу канал тӀе. ТӀаккха канал тӀе чоь а волий хӀокху сайн канал тӀера чоь ваьлла со, сайн аккаунт тӀера. Куьг айдо ас, хьа ца лато цара со. ТӀаккха Сахьабан иза го, Сахьабо чоь а волий, и запись хьалатуьйсу, шайн эфир дӀа а йой. Вуьйцуш со ву цига чохь, Тумсо ву цига чохь вуьйцуш, эцу Акраман бохуш, цхьа Чингизе царна хуьлуш цхьа накъост ву-кх цигахь, и ву цига къамел деш. ТӀаккха куьг ийош, тӀаккха цига чоь ваьлла цхьа накъосто боху, хьалатве окху чохь, иштта Тумсо ваша ву Мухьаммад чоь ваьлла, хӀокху Абдурахманов Мухьаммад аьлла никаца. ХӀокхуьнца вистхила дӀа а схьа, тӀаккха эцу Акрамано боху, хӀун дара теша иза? Цхьа хаттар дара-кх иза, валлахӀи, хӀинца суна даг ца догӀу цхьа. Ичкери кхуллуш заман юкъахь, цхьа парламент, хӀун ю иза, Верховный Советах лаьцна. Цхьа хаттар дара-кх, и къамел деш хенахь, я ас цхьа нийса ца элира теша цхьа хьалхара чат чохь, я цхьа обсуждение яра теша тхайна, суна билггал даг ца догӀу, суна ца хууш хӀума дара теша иза, я суна хууш хӀума дара теша иза. Не помню я, но цхьа доккха хӀума дац-кх иза, ма-дарра аьлча. Эцу Акрамано боху, делахь, хьуна яздинарг цхьа чат чохь и хаттар ца хууш хилла иза, ас цуьнца цхьаьна хӀун дуьйцур ду, боху цо. Дуьйцуш дерг и хаттар дац, цхьа вообще и мичара хьан тӀедалий ца хаьа суна цо. Цхьа, это подобно тому, хӀинца муха эр ду, Цунна дика физика хууш ца хилча, ас хӀун дуьйцур ду цунна кху чохь бохуш санна, цхьа ца хуьлу, цхьа и хӀума аьлла делахь, хьо кхарна хьалха айна цхьа, кхара латош ца хилча, кхеран канал уьш, кхеран шиъ къах са гу церг цига чохь ладугӀуш, кхарна реклама а еш, со хӀун дан Ӏаш ву аьлла кхийти хьо, царна нах бохкийча цига чу. Ас цунах, суна хӀун пайда хир бу цунах аьлла, дӀа аравелира со, вуьш цара хьалатвинехьара со, цу дийнахь вистхила гӀерташ вара, хӀунда аьлча цара цхьацца хӀинца санна и хаттарш ца хуьлу церан. Тумсос дӀаяхана эфирехь ас цуьнга хеттарш деш, уьйбаш делара-кх цо. Цхьа цу кепара цхьа хаттарш дара-кх цигахь. ТӀаккха церан царна цхьа жима вистхила гӀерташ вара со, цара кхин лата а ца вина, аравала везара со цига чуьра. Цул тӀаьхьа бакъволу цхьа ойла йира ас. Цига чу ваьлча, вайна хилла цунах цхьа а пайда бац, хилла а пайда нана бен бац. ХӀунда аьлча царна канал реклама юьйцу, тӀаккха вайга ладугӀу нах цига чу бовр бу, вай цига чохь хилча. ТӀаккха церан охват а яц, вай санна. Цундела нагахь санна вистхила кхуза хьабаьхкича, вай къамел дар дац, чу дуьллур ду, дар дийр дац. А церан каналаш тӀе ваьлча, царах вистхила а вуьтур вац, хӀума ала а вуьтур вац. Вац, церан гӀертах со чу ваьлла къамел дан. Цара шайна лаьа хийца хӀума, хӀунда аьлча церан, вай цхьа паргӀат лууш хенахь вистхила, къовсам бахьа йиш а яц церан хьагуш суртехь. Церан цхьа ша деш долу хӀума, шайн доьзалхошца царна пурба а даьккхина. Иштта цхьа хӀума дан йиш ю моьттуш а вац церан, так сказать, окно для действий я яц церан. И бахвальство яц, типа, не идут на дискуссию, на диспуты, и цхьа чисто на вот эти вот 2,5 человека рассчитаны, и им хаьа суна церан, да. Но тем не менее, я, знаешь, что понять не могу? Царна хӀун интерес вот на эти 2,5 человека вещать? Хотя и цхьа, я мегар ма дари цхьа, чисто цхьа тема а лаьцна, чтобы вы не затрагивали там те темы, которые им невыгодны. И цхьа тема а лаьцна, шу царна къовсабала мегар дара. Ахьмадан йира царна цхьа юьйцучу трюк яц, хотя Ахьмад, этот, и канал дег вац церан цхьа. Цхьа чӀогӀа охьахуьйту, Тумсос пуьчу биттар олий, цхьа чӀогӀа къамел деш, мукъа дац цунна, доказательства, факты бохуш. Цхьа Бекхан, по-моему, его зовут. Бекхан олу цо шех. Со хӀара ца ваьлла. Он пришёл к этому Ахмаду, кидал эти ссылки на чат. Типа, а чу долу, къаьхьа де ду, кхойкхуш ду шуьга бохуш. Ахмад чу а ваьлла, вистхила дӀа ма волавелла дац. И хӀуй, Фландрия вац, и философ вац. Оцо цхьа резко юкъа иккхина, цхьа хьашт мел доцург дийци Ахмаде. А выключили Ахмада, и всё, короче, Ахмад вышел. Иштта эх деза аьлла-м ца хета суна, дац, но просто мне интересно было, да и, а ещё и вопрос интересный есть у меня. Пока Тумсо нету. Мила, Хьасан вац. Оцо шен болх возобновить бийр болуш бу я бац, цунах хӀума хаьа хьуна, Мухьаммад? Хьасанах лаьцна цӀа чунна цхьа а информаци яц. Хезна вац иза. Нагахь санна юха хазахь цхьа информаци хилла тӀаккха хуур ду-кх. А цунна и ши ваша цигахь вийна боху, и бакъ хиларий в итоге? Иза ма дарра чу кхаьчна. Дела, и Хьасана гергара нахах лаьцна цхьа а информаци я ма яц. ТӀепаза байна-кх цара уьш. И хӀинца кадыровский пропаганда ю, и иллюзионист ю ша берш. Амма бахара, церан царна къамел деш, церан сий ца кхийдаш. Диалог, къовсам, церан мостагӀалла долуш. Амма къовсам дӀабахьа, цхьа гӀиллакхах ца вухуш, оьздангаллах ца вухуш, эр ду-кх нах. Оьздангаллах вист а хуьлуш, къамел, цхьа къовсам бан йисбахьа, цхьа проблема яц. Со ма цунна реза ву, Тумсо реза хир ву аьлла хеташ, тхан цӀа а хила дац, царна церан сий тӀе кхийда. Церан цхьа оьзда доцчу къамелан, масалан, иза тӀаьхьа дӀаяхана йолчу эфирехь, шайн подкаст чохь, цхьа сий тӀе кхийдаш ву иза. Цхьа деза къамел. Вайн Ӏуьттуш дерг хӀун ду цо цигахь? ХӀунда аьлча Кутаева и дина долу къамел, цунна хьо вистхилла, амма хьо вистхуьлчахь ма вац ахь, айхьа ма яц цхьа еш критика бохуш къамел деш вара иза цу тобанна, цу Галел тобанна. ТӀаккха Тумсос ша Кутаевах лаьцна къамел, Кутаеве къамел деш хенахь, оцу къамелехь ма юй цунна критика, тӀаккха хӀинццалц а хилла а ма юй иза. ЦӀанца церан царна цхьа и тобах лаьцна дика дош олуш. Улле хезна ма вац и Тумсо. ТӀаккха юх-юха кхари массаза олу, хӀун ю иза, цхьа хьалха уьдуш, цаьрга цхьа баха дезаш ма вац, цхьа олуш шозза, кхузза аьлча тоьар ма ду иза. Амма кхерга дӀадина долу цхьа хаттарах кхара жоп луш дан а дац. Хьокхунна, масалана, Тумсос Кутаевга дина долу къамел, цхьа Кутаевна йина йолу критика хьокхунна иза ца мегнехь, ца тайнехь, цхьа иштта чӀогӀа буьрса ца хеттехь, амма хьокхара шаьш Аптис, нагахь санна гӀазкхи, керист саг, нохчи, зуда еха вар, иза цхьана агӀо вайн цхьа галдаьлла хеташ хӀума дац иштта веача, цхьа галдаьлла хӀума дац иштта ван а мегар ду, иштта чуьнга дӀаяла а мегар ду бохуш. Къамел дича, хьокхара ма яц цунна гергахь йина йолу цхьа а критика. ХӀокху иллюзионисто я хӀокху иллюзионистийн тобанна юкъахь болу ца хаьа суна, маршо ю хӀара, хӀун ю хӀара кхойкху цхьа тоба. ХӀокхарна юкъера цхьана саго цхьа пост йина, дош аьлла, хӀума ца аьлла-кх цара. Ва ала мегар дацара, ца хаьа суна, Аптин цхьа чӀогӀа Ӏоттар а ца еш. Делахь тхо реза дац, Аптис баха, это наш дорогой брат аьлла, иштта дуй цхьа капс лок царна дӀа а яздина. Мы не согласны с тем, что сказал наш дорогой брат аьлла. Хотя бы цхьа цу кеппара мукъан критика ма ца йина хӀокхара. А вайна цхьа Ӏиттарш а йо хӀокхара. Ю цу сов, цу тӀе баха оцо, цул сов даьккхина, Нохчийчоь ю баха, нохчи стаг тахана развиваться дан, шен Ӏадат, шен культура, шен ценностеш лело а еш ваха, Нохчийчоь тахана яа яц боху. Яц теша, шен зудчун баг Ӏайгаш декъабар, шу паччахь, иза нохчи гӀиллакх, нохчи культура, аша юьйцу нохчи ценносташ, я Алаудинов Аптис деш долу къамел ду, нохчичун ценность, нохчичун культура. Цига юкъе йолуш ю-кх шу культура, шу ценносташ. Валлахь, яц шуна нохчи, нохчи нехан, нохчи къоман ценносташ яц шуна аша юьйцурш. Я вай гӀиллакхаш, гӀуллакхаш агӀо. Цхьа цхьаьна ца долуш хӀума ма ду аша лелош дерг. Мама, Тумсо, хьан ца вер, ца вери? Веана, со хьан веана. Хьажийр ю, Тумсо, видео. Аха, цига цхьа кхетам ца кхетий со боху дийча, вукхо дуьйцучунах, оцу Басханца хьан дийцарехь цхьа ансамбль, цхьа хир йолуш ю бах цо цига цхьа представление. ХӀун ансамбль ю ца, Нохчийчуьра ю иза, мичара ю, кхузара ю иза. Суна-м ца, ван дагахь ву со ансамбль йохуш. Я, суббота со кхуьур вац ца суна, кхиахь. Со вахажур ву цига. Просто простой нахаьча мура вацара со цига. Имамо кхойкхуш йолуш дац, со вахча со ву. Нийса ду, нийса ду. Басханца аьлларг дан деза. Нийса ду. Имамс дӀакхайкхош хилча, ну, нах пайда мероприятие хир ю иза, ну, дуьненахь а, эхартахь. Олуш ма дарий, имамс боху. Де, имам дийриг ма де аьлла. А бохуш, ца воху, ца воху. И шу имам, чӀогӀа дика имам ву, и тхайниг вер, и шуьниг сан комаьрша. Дера имам иштта хаза современный хилча дика ма хуьлу. А тхайниган ваха беш тоху иттина ваха. Вообще хьерваьлла. Ишнаш дика ца хуьлу. Цара лар тӀехь садаӀа ца вуьту. Ну, типа, это расфорсили, что он их оскорбил, бохуш, аккуратно чохь боьрш саг вац элаш шена, маркхетча, типа, поэтому ол концерты других национальностей хуже, чем... Иштта, ну, делахь харц, масала, ю. Иса Войс аьлла цхьа аккаунт девзи хьуна Инстаграм, ца девза? Нохчийн маттахь даӀват деш ву-кх иза, хир ву. Делла дӀа ма дукха хаза яра, ма дукха хаза хан яра суна. Собар де. Ма дукха хан яра суна иштта хаза дин дуьйцуш хазанза. Дукха болчара хӀинца и дин дуьйцуш хезча, вай иштта ирча ма дацара, али ойла кхоллуш хуьлу, бакъ дог кӀаддеш хаза хьехам беш хийтира хӀинца. Аха. ХӀинца хьо дӀавахана шайн Мухьаммад ша жима волуш банди ву бахара Барселона против Реала. Муьлхачу агӀор вара хаттам цуьнга иза, мостагӀа ву я вац? Хаьа суна бах. Барселона. Слова, сказанные в ноябре в интервью «Эху». Для этой квоты российская оппозиция уже подготовила своих умных, правильных представителей национальностей. Они скажут, что мы хотим остаться в составе демократической, не, демократизированной, деколонизированной, обновленной, отштукатуренной какой-то Российской Федерации. Поэтому мы вынуждены бороться за эту квоту. У нас был отдельный проект, он прошел, но его развитие требует времени, говорит лидер чеченского национального движения «Единая сила» Джамбулат Сулейманов. Был прав таки Джамбулат в этом, бах. В чем, не понял я. Не кажется ли тебе, что от него было бы гораздо больше пользы, чем от Кутаева? Дела, а хӀун башхалла ю цу шинна юкъехь, масала, хӀара цу юкъе дӀа а ваьккхина, цу юкъе Джамбулат вахийтича, хӀун башхалла хуьлу царна юкъахь? Масала, хӀокхо хьовсалаш хӀинца, Кутаев оцу ЛГБТ-ца аьлла аьлла, дӀаваьккхира цара цигара. А хӀокху Джамбулат воккхур вац цара тӀаккха цигара. Получается, Джамбулате баха дезар дуй и тӀаккха, ну, ша реза ву оцу тобанна баха дезар дуй, цунна тӀаккха и хьан аьлча, вахана ас цигахь аьлча, вайна цунах пайда бу я зе ду? Цунца Джамбулат чуть-чуть вахча ма вай тӀаккха, цуьнга лур ду аьлла хета суна и хаттар цара. Вай, и билгалдаккха деза иза, нагахь санна цу юкъахь хила йиш йолуш вац и саг, оцу ЛГБТ-н реза и вацахь. ТӀаккха нохчи цу юкъахь хила йиш яц, тӀаккха хила йиш йолуш вац. Оцу къанонан дӀа а кхайкхина, дӀадерза деза тӀаккха. Нагахь санна цунна бехкам буй условия участия. Это обязательная, ну, поддержка, лояльность к этому движению. Ну, значит, вай меттиг яц иза тӀаккха. ДӀа хӀунда ца олуш, чётко позиция, дӀа хӀунда ца олуш, реза дац, сан къоман тӀе хӀуьттур йолуш яц аса. Америкехь даже UFC юкъахь лечу волу сан боец, цо и дийр ю, тӀаккха и цхьа видео гитира суна. Америкехь. Флаг дӀа а, ши бер дӀа дуьтуш, сан. Чёткий позиция, да, управление. Хьахетарехь, и чёткий позиция дӀа аьллачул тӀаьхьа, пасехь вуьтуш вац. Кутаевна тӀехь гина вайна иза. Цхьаболчарна дезо хета и пасе царна, цхьа уйр хилар оцу пасе чу ваха йиш хилар. ХӀинца чу ца бохуш Ӏийна бац уьш, тахана чу бахана. Ва, хӀинцалц ахь хаза дуьйцу хьуна. ХӀинцалц хьо диканиг я юуш, дика йолу машен хьокхуш, даккхий цӀенош чохь Ӏийна а воцуш хьуна, хьо хиллера аьлла тахана и хьайна кердеанчул тӀаьхьа, масала, деза ма деза хьуна. Хотя иза, конечно, аналогия так себе, цигахь цхьа машенаш, цхьа, ну, квартираш ма яц церан. Ну, доккха хӀума хета-кх царна хьахетарехь. Масала, оцу Кутаеван кхин муха кхета веза цу динчунах? Оцу пасехь шен йолу меттиг, ну, оццул чӀогӀа доккха хӀума хеташ хилла-кх цунна. Шен сий, ша долу хӀума а дона, дужа а деш, къамел дан кийча хилла-кх иза. Ша и чохь витчахьана. Вита-м ца вита боху иза. Дика ца вита. ХӀинца цхьаболу наха цхьа комментарий яций, да? ХӀара Абубакар ву ма цунна, Янгулбаев, церан воккхагӀварг Абубакар вуй? Оцо дина долу къамелаца реза боцуш цхьа. Цуьнан комментарий язна, ХӀокхо дина долу къамелана цхьа, и цо аьлла доцуш санна дацара Ӏад. ХӀокхунна къамелан реза боцурш Кутаеван реза хӀунда бац баккхахь, ну, нийса баккхахь. Царна тера. Не, нагахь санна цхьа тох, шайн тобанехь волу стагана ахь хӀума олуш дац, ахь кхечанна ала ца деза боху. Нагахь санна ахь критик еш чуьйта, массарна цхьатерра еза, хьоьца варе, я кхечунца варе, доцуша, нийса доцург нийса дац, дӀа а боху ас. Шеко яц цу тӀехь. Иза ахь нийса боху, но амма ас цул совнаха эр ду, и къамел, нагахь санна иштта къамел стаго, шайн тобанна юкъера стаго иштта къамел диний, я и стаг тобанна юкъахь хила йиш йолуш вац, я цунна тобанна юкъахь верг, но иза верг ву. И там двух не дано. И къамел, иза чӀогӀа галдаьлла къамел ду. Я, 71 оправдание лахара, оправдание лахара. Дела, да, оправдание лах, тобанна юкъера дӀа а ваккхий. Цул тӀаьхьа оправданеш лах. Нагахь санна тобанна юкъахь вуй, тӀаккха цо гойтург я тоба дӀакъаста еза цунах дона, я тоба цо бохучун тӀехь ю бохург ду иза. В теории он мог размыть этот вопрос и ответить, сказав, что все проблемы сегодняшней Чечни из-за России и так далее, амма цо ша церан бага ваьллира, и они его схавали. Не, цигахь размыть ца, ас он иштта нисса дина долу хаттар хьоьга размыть далур ма дац. Нисса хьадина долу хаттарна, я ма-дарра жоп дала деза, я суна оцу хаттарна жоп дала ца лаьа ала деза. Хьо вуьшта, ахь муха дийр размыть? Хьалхара цо деш хила долу, хьалхара интервью дина долу къамел, эццехь обходя острые углы, хӀума далур дара цуьнга. Амма шолгӀа и цара хьаваллинчу хенахь, эццехь цхьана агӀор размыть далур доцучу агӀор хаттарш ма дора цара цуьнга нисса в лоб. Иштта хаттарна, я жоп дала дезар, я дона суна жоп дала ца лаьа ала дезар. И къанбелла нах бу уьш, хаттарна жоп дала ца лууш. Хьекъал доцуш, хьалдаьлла те, я котам галбевлла те, шу ду те, цхьа дам догӀу цигахь. Оцо нормально жоп ма делла, кху жоп карий боху. Шен хетарг дӀа аьлла. Хетарг дӀа олуш тӀедеана, дӀабаьлла боху боху. Янгулбаев Абубакро дина долу къамелана реза а боцуш, амма Кутаевна бехказло луш а нах бу буй? Да, да, да. И вукхо хӀума дина, къамел дина доцуш санна, нету никакой комментарий. Ну, Янгулбаева дина долу къамелана полный комментарий. Странно как-то было. Эцу Сирича санна хьекъалца пачхьалкхе кхора. Цара динарг дан ма генахь дуй вай нохчий. А хӀун къамел ду Янгулбаев Абубакар динарг схьадастийша, ца хууш, ца кхеташ нах бара ладугӀуш. Цо, Кутаевс ам ниссан хаттаршан, короче, Кутаевс дина къамел ду цо динарг дона, амма цхьа чӀогӀа дона, хьа а достуш дина-кх дона. Цуьнга Абубакре хаьттинарг хьан кӀант, масала, царах ша ву аьлча, йо, ЛГБТшник ша ву аьлла, хьан кӀант ву аьлча дона, ахь хӀун дийр дара? А ша иштта чӀогӀа, муха элира цо, я бы ему сочувствовал бахара цо дона. Иштта цхьа къахетар дара шена цунах дона, амма ша лелор вара иза. Короче, валлахӀи, и хьадаста, бакъ дийцахь. И дийца хьадаста дона ца лаьа суна иза. И хаа лууш верг хьовсийша дона, цунна йолу, йолу, вот так волуш йолу цхьа белорусский цхьа изданин йолу интервью ю цо иза. ЧӀогӀа ледара къамел дина цо. ЧӀогӀа ледара. Амма и цо динарг, масала, Абубакарс и динера аьлла, цхьа а цец ца волу. И хӀинцалц вацара дона кхин цхьа кхин къамел деш. Я цо и къамел дийр дац, дийр дацара аьлла, хетта а дац. То есть от него это ожидаемо боху ду сан. Цундела цхьа а цец ца ваьлла, цо и динера аьлла дона, цхьа возмущенеш яц. Кутаеван иштта, масала, Кутаеван видео яьккхина, оцунна хӀунда ца яьккхина бохуш, хаттар дечаьрга. Сан гӀуллакх дац, Абу-Бакарс и къамел динера аьлла, со цец ца ваьлла. Цо хӀинцалц мел дина долу къамел дац, ну, кхин баш. Оцу къамелан гена даьлла. Амма хӀокхо дина долу къамел ма ду, ша консервативный нохчо ву, ша и санна долу хӀуманаш, ну, къобал деш вац бохуш. И къамел дина юха цул тӀаьхьа ша мел дина долу къамел тӀера юха ма ваьлла хӀара. Я вайн хаарехь, цул хьалха цхьа вес гонять йина хӀума дацара цунна. Вес гонять йинехьара, иштта къонахчаллах, доьналлах, майраллах, воьхна ала мегар дара. Салам алейкум, хьо ча тишина ю или я один вас не слышу? Ва алейкум ассалам, чохь вистхуьлуш вац ца шун цхьа. Марша вогӀийла, Чермо, хӀун ду Чермо, юкъахь Чермо, хӀун деш, муьлш ядеш? Нохчара хьадисан йолу ши скрин, цхьана канало язйина ю хӀара шиъ? Йон, йон. Ва алейкум ассалам, Дела даса дика Ӏаш ду тхо, Дала бу хастам. Ша дерг, ша виг могуш Ӏаш ву, шуьга дуй ма, масса могуш Ӏай шу. Тумса, юхне хаттар ло сага, то я тебя не понял. Ас сайн хила ма хилла лур ду хьуна. Ца бахара цо, кхин вукхунга бахара цо. Ден салам, маша, Чермо, алхьамдулиллах, дӀа шу ду, Дела къинхетам бу, главный могуш ю бу. Тумсо, сан чу яьлча сообщение хьуна бен гуш ю. Ахь оцу чу йоуьйтург суна Мухьаммадине го. Ахь бот тӀе яьлча суна бен ца го. А, тӀаккха проблема яц. ТӀаккха Шайа Лабаф мух. Шайа Лабаф мух тип хета хьуна? Шайа Лабаф. Мила ву теша? Со вовза везаш стаг вуй? Цхьа актер ву иза. Валлахь, вовза-м ца вевза. Трансформер ца хьаьжна хьуна. Трансформер ца хьаьжна со. Суна хууш-м ца хьаьжна. Я хьожур вац тхуна. Звёздные войны хьаьжи хьуна. Звёздные войны хьаьжна дуккха а бу аддиш. Суна магистр Йода тӀе боху суна. И важа ма бу и церан. Коьрта зуламхо вацара, иза дагавогӀу суна, цӀе йийцал бохучу. КхидӀа дага ца богӀу, Дарт Вейдер, хӀаъ, Дарт Вейдер дагавогӀу. Сюжет у нас вон дагайогӀур яц. Тумсо, в комментариях тебя упрекали за то, что ты не упомянул, что погорельцам Кадыров распорядился выделить новое жильё. Делахь, шайн ма тов упрекать вен. Блин, со хьанах цецвала хаьа шуна. Хотя цецвала хӀума дац иза. ХӀинца масала сингаттам бу. Валлахь, сингаттам, тезет, тезет сингаттам буй, масала. ХӀинца иштта тезет сан сингаттам бу нахана тӀехӀоьттинарг, тӀебеанарг. Нахана тӀе сингаттам беача, оцу сингаттаман кадаме богӀуш болу нах цара оцу нехан дог оьцуш, кадам бо цаьрга. Короче, со вала гӀерташ ву. Цу, оцу и баьлла болу сингаттаме цунна гӀерга буй. ХӀун хиллера, хьо цига масала, хьан иштта масал даьлла до вай. Хьенех, хьо мичара вогӀуш ву? ХӀотта. Цо олу: со тезетара вогӀуш ву, эцу юртара, масала. ХӀун хиллера цигахь, хӀотта? Иштта оцу юртара хьенех дагавогӀу хьуна? ВогӀу. Цунна ваша, да, нана делла, масала, цхьаъ велла. Иштта сингаттам бара цаьрга беана, цаьрга тезет вахана кадам бина хьавогӀуш ву со, олу цо, масала. Хетий шу? Иза хила ма деза ду-кх иза. Цо хӀара мича, Цигахь хилларг хӀун дара ду оха цуьнга хоттуш дерг. ХӀокхо цигахь хилларг цуьнга дуьйцу. Сингаттам бу царна тӀебеана олу. Иза хьал ду кхузахь, нахана сингаттам беана, вай и сингаттам, и нехан сингаттам бовзийта лууш верг вуй, ала, и дӀакхайкхо лууш верг. Цо церан сингаттам хьахаво. А нехан сингаттамца бала а боцуш, шена, я до шена алапа луш волчун пиар ян гӀерташ верг вуй, цо нехан сингаттам ца буьйцу. Цо оцу я шена пиаран дан дезаш долу къамел до, нехан сингаттамца, сингаттам хьаха а бой оцу юкъахь ду, амма доккхо долу дакъа цунна, то есть цунна суть юй, и нахана дӀакхачадан гӀерташ волу цунна къамелан маьӀна, и нехан сингаттам ца хуьлу. Иза хӀокхунна шена реклама хуьлу, шена пиар. Я хӀокхо алапа луш волчо и деш делахь, цо оцу шена алапа луш волчун пиаран до. Цундела и башхалла. Со нахана сингаттам беана хилар довзийча ву. Ткъа муьлхха йолу кадыровский шантрапашна чукхоьссина йолу постиг хьовса, цара бовзуьйтуш берг нехан сингаттам бац. Церан Ӏалашо хӀун ю дуьйна? Кадыровс царна квартираш елла алар ю церан ша йолу Ӏалашо. Нехан сингаттамца бала болуш бац уьш. Цундела ас и цхьаъ делахь, и ду дуьйна. Хьуна коьртаниг сан Ӏалашо нехан сингаттам бовзуьйтур. Ткъа шолгӀа дерг, Ӏедало квартираш ягна болчу нахана зе меттахӀоттош, цо бахьана дина аьлча, со хӀунда вала везаш ву цец? Со Европе Ӏаш ву со. Со цец ма ца волу дуьйна Ӏедало нахана гӀо дина аьлча. Со вала ма ца веза, со ваккхалур ма вац квартира яла цец. Дукха дахарш. Муьлхха йолу лар тӀехь йолу пачхьалкхехь, лар тӀехь Ӏедал долчу пачхьалкхехь цкъа а Ӏедале баркалла ала ма ца деза дуьйна. Хьуна зе хилла Ӏедало вай вуьтур вац те кхо арахь? Цунна ма ду и Ӏедал. Йорша, короче, и хӀунда ца аьлли, вай ца аьлла-кх, со нехан уггар хьалха нехан сингаттам бовзуьйтуш ву, Кадыровна пиараш еш вац. ШолгӀа делахь, со цхьа цец волуш хӀума дац цигахь. Ӏедало ша дан дезарг дина-кх. Ас хӀун баркаллаш бала деза царна? Ахи, я не слышу, это у вас или у меня проблема? Цхьа а вистхуьлуш воцу дела, хеш хила хир дац хьуна. Европехь квартираш ягначу нахана кхин квартираш ло. Европехь уггар хьалха и ша долу хӀума, вай цӀахь санна дона цхьаьнгге сатийса дезаш дац, кхузахь ша деррига шен цхьа низамехь дӀахӀоттийна, нисдина ду. И гӀишлонаш, вилланаш, масала, шен чохь частный собственность ерг ю, иза страхование ян езаш ю, шайн страховкаш хуьлу. Нагахь санна цӀенош дегна хӀума хилахь, дона царна страховко хьан меттахӀоттор ду. Страховко хьан метта ца хӀоттахь, дона Ӏедало страховка тӀе вузор ю. А вуьшта нагахь санна иза шен частная собственность йоцуш, оца арендовать еш, из первых, первая аренда олу кхузахь, почти как собственность долуш ю, хьан хуьлуш яц и квартира, амма хьо араваккха йиш яц цу чуьра. Хьо велча, ну, по наследству дӀаяла йиш яц хьан иза. То есть и ю цигахь башхалла. Пачхьалкх компания хуьлу. Оцу компания, как бы, как главный застройщик, ну, цаьргара хьан арендовать еш. Иштта и нагахь санна далахь, иштта цӀенош, квартира, хӀума ягча, цара, ну, оцу меттана хиннарг кхечун чу вохуьйтур ву. Оцунна цхьа а сагатта ца деза, иштта йолу хӀусам ягахь. Нагахь санна хьо вуьшта цхьа частный стагера дона хьо аренда оьцуш валахь, вторая аренда, субаренда. ТӀаккха цигахь иза оцу проблема хир ю тӀаккха. Нагахь санна иштта долу хӀусам ягахь хьайна кхечанхьа квартира лоцур ю. Цунна Ӏедало, и Ӏедал яла, ну, Ӏедало меттахӀоттор ду, цунна шен далахь а, страховка меттахӀоттор ду. Кхузахь иштта ду, цхьаннена баркалла баха ца деза. Цхьанна нагахь санна цӀенош дегний, меллаша хьуна страховко кхинарг делла, ахь страховкан баркаллаш ца боху. Хьуна оцу страховки директор мила ву ца хаьа. Ахь цхьана посташ язъян а ца еза дона. Цунна нанна, дена баркаллаш баха а ца деза. ГӀазот къобалдойла баха а ца деза. Хьуна муьлш бу ца хаьаш. Ну, страховка ю, всё, хьайн кел цӀенош чу воьду хьо. Да, нагахь санна цӀенош бахьа даьггахь страховка, и цӀенош да, юхадаллалц, уьш юхадаллалц, страховка жильё ло. Страховка яц, хьо, страховка яц, хьан страховка ца хила йиш яц. Нагахь санна вилла частная собственность хьайн елахь, хьан страховка хилар декхар ду. Ца хила йиш яц. Даже квартира, Тумсо, квартира разница яц. Хьо даже аренда лоцуш елахь и цӀено, в любом случае, страховка хила езаш, нагахь санна страховка яцахь, ты не имеешь права чу Ӏадара, а бакъо яц чу Ӏа. Салам алейкум, Нохчий канал. Ха, Нохчий канал, это было в 2006 или седьмом году. Кхега, или, мол, 50% айдал вам, то есть восстановить вашу, Дика ца хазона ваша. Вообще. Ца кхийтира хьуна со аьлча, цхьамма. Ассаламу алейкум. ХӀинца хезий со? А, хӀинца хеза, ва алейкум салам. В общем, это было в 2005 или шестом году, тхан Нохчийчохь цӀенош дегча нахьа. В общем, пожарники пришли и сказали, мол, 50% правительство якобы восстановит вашу сгоревший дом, типа шифа, там, деревья, там, шиф и так далее. И цара восстановить ца дина ни одно шифа они не прислали нам, ни одно дерево они не прислали нам, ничего они не прислали нам. И в итоге я и со своим младшим братом, мы вместе работали, и вместе мы, короче, восстановили свой сгоревший дом. Что я хочу сказать, что Россия, она не восстанавливает твой дом. Что бы там ни было, какая бы бомба там не упала на твой дом, она не восстанавливает твой дом. Потому что Чечня, она под оккупацией. И, как мы знаем, Россия держит 45 тысяч российских войск, дабы держать Чечню под горло. И мы это видим. Салам алейкум. Ас дина долу къамел кто-нибудь слышал или нет? У меня Да, да. Интернет. Ва алейкум салам. Кхеташ вара, кхеташ. А чётко гӀеш вара. Салам алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам. Аш страховка йиш, сан жам, уточнить до ас кхуза, страховка йоцуш хила йиш ю, масала, цхьана саги шен уже хьаэцна даьлла цӀено ду, и цхьанна банкан, цхьанна хӀуман должен вац иза, полностью выкупитьнарг ду цунна. ТӀаккха шена иза дукха децехь а, цхьа где-то 300, 400, 500 иштта шарна ахча ма ду цига луш дерг. Иза дала, масала, шена ца лаьа, ца еш, дальше Ӏен йиш ю цунна иза. Ша оцунна хьолада валахь. Но, масала, оха метте цхьа наводнение хилар, масала, оха Бельги. ТӀаккха дукха нахана зенаш хилар боху ду, дукха, короче, зе Ӏедалан хиларах в итоге. В итоге цхьанна зе ца хиларах цига почти. ТӀаккха оцу юкъе эггара зе хиларш, страховка йоцурш барах, масала, страховка ершам, цара иштта йолу воспользоваться а дой случаем. Шайн йоцург яр бохуш, болчу мах тӀе ийзабаш цара, даже царна пайда а ма хуьлий. А вот страховка йоцуш барш битарий цхьа а гӀо доцуш, шайн цӀенош дара церан, масала, ца битар, цига Красный Крест хилла, уьш хилла, уьш хилла, Ӏедало хилла. Цхьа гӀо доцуш ца битар уьш. Но самый главный дерг цига хӀун дара аьлча, цхьанна метте, цхьанне откат яла ца йийзарах церан. Цхьаннахь я взятка луш, я кхин луш, шайна хьалуш ерг юй. Массарна хӀарах рано или поздно шена луш ерг хьакхочург ю. Но иза хьаяккха цхьанна метте, там, оьшуш метте кехат гуллург ду цо, масала, я цхьаццанхьа леларг ма ву иза, но цхьанна метте откат лург яц цо. Оцу цӀахь иштта дӀадоьжна дуй техьа церан, цхьа откат ца луш. Цара лург ду бохуш дерг. Откатом ца ло цара, Асланбек. Баркаллаш баха ца дийш, дӀадоьрзари и цигахь король, масала, Бельгехь волу паччахьан барка ала ца дийш, иштта хьалуш яри? Цхьанна саган, цхьанна метте баркалла олуш бецара-кх уьш. Ну, масала, баркалла олуш-м хир бара уьш, масала, шайн даггара олучу. Кхетий, ну, децара царна шайн ца везачу сагана нуьцкъала цаьрга хӀума ийза дезаш. Царна гира, царна тӀедожош хӀума-м децара. Паччахьан нанна баркалла ала ца деза-кх, ца деза? Паччахь вообще дагавогӀуш вац иштта метте кхуза. Тамашийна нах бу европейцаш. Царна баркалла ца олуш, муха хир ду. С другой стороны, там ты платишь за страховку бах, а фонду иштта луш ма ю иза. С другой стороны, ты платишь, но и платить дойтуш ма дуй иза, но Ӏедало дӀахӀоттийна ма дуй, и система Ӏедало дӀахӀоттийна ма ю. ХӀинца масала, Асланбекс далийна долу масала, иза шен доцу вилла йолуш Ӏаш волу стаг вуй. Шен дола яьлла цунна иза, и цунна ягахьа, и цунна шена хуьлуш зе ду. Иза цхьаннена кхин зе ца хуьлу цигахь. Цундела цунна тӀедуьллуш дац иза, хьайн далахь ма е страховка. Амма хьо цхьа коллективный, хӀинца оцеран уьш муха Ӏаш бу, квартирный дом ду, цхьа коллектив ю, цига цхьаьна цӀе ялахь, массарна дӀакхочур йолуш хьал ма дуй цигахь. Иштта хьал далахь, я хьо нагахь санна ипотечный иза далахь, хьан дола далаца цӀенош уьш далахь, цхьа хьо воцчун, цхьана кхечун зе хир долуш хӀума далахь, оцу Ӏедало дӀахӀоттийна ду иза. Нахана хьоьга зе ца дайта. Массо а нахана зе ца хилийта. И страховка хьоьга йойтуш ю. И автомобильное страхование санна хӀума ду иза. И автомобильное хӀунда йойтуш ю страхование? ХӀунда аьлча, стаг ву, шена зе дина ца Ӏаш, цо кхин волу машенахь волу стагана зе ма дой цо шен бехкаца. ТӀаккха цунна иза, и дина долу зе меттахӀотто хьуна таро яцахьа, оцу стагана хьовзам ца хилийта, цунна и зе меттахӀоттийта йойтуш ма ю иза. Лаахь ца лаахь, цундела ю обязательное страхование. Иштта хьал ду кхузахь дерг а, Ӏедало дӀа ца хӀоттича, добровольно еш страховкаш ма яц уьш. Цу хӀуманна ойла а йина, нахана и хӀума хир дуй, и хилахь ду. Нахана зе меттахӀотта дезий хууш, иштта дӀахӀоттийна система ю иза. А вукхаьрца а дӀахӀоттош система а яц, цул тӀаьхьа нахана и хьовзам тӀебеача дон, хӀокхара юха шаьш мел лечкъадина долу ахчана тӀера дон, цхьа жима дакъа хьадоккху царна. ХӀусамаш ло, юха белла дӀабовло цхьурш, хӀокхарна баркаллаш баха дезаш хуьлу. ТӀаккха суна хӀинца кхин а цхьа хезнарг хӀун ду, бойдича ас таллам бина, суна билгал информация яц иза, не подтверждена. И квартираш елларш бац, церан, цара шайн доьзалера цхьа Украине хьажо веза бохуш дуьйцуш ду иза, цхьа ца суна боху дац. Гур ду иза, тӀехьо. Делахь, Тумсо, квартира ягча, балкӀа ягча цец ца вало со, ала дезаш-м дацара, цара ала дезаш дацара, нагахь санна, цхьа нохчо долуш, бусулба болуш, цхьа ийман долуш хӀума хилча шаьш а, и дӀадаккха дезаш дац. Масийтта видео яра суна яийтина, Украине бигина, не бераш делла цигахь, цӀера эца велча кӀентан да ву-кх, деваша, да воцчу деваша вистхуьлуш, паччахьна балкӀа бохуш, и кӀант жихӀадна тӀехь. ДӀавала, доккха хӀума хеташ Ӏаш ду тхо, и наркоман хир дӀа ца ваьлла бохуш. Цунна балкӀаш бохуш Ӏаш бу уьш. Мичча цӀе бераш кхуьйсуш ду, уьш дойуш ду, юха цаьрга баркалла бохуьйтуш ду, короче, дац. Эцнах цец воху со, и мича Ӏадатехь ду те и хӀума аьлла дац. Суна цхьа видео гинера, цхьа бутт а хир бац суна видео гина. Цхьа мойн кхин хӀоттаеш вац и хӀума. Но цигахь цхьана юрт тӀе боьдуш бара, я цхьана хьалавогӀуш, цхьана некъ болуш бара-кх уьш. Цу тӀехь Ӏумари фондо цхьа ахча выделить йина, иштта буьллуш бу боху некъ. И тайпа гӀуллакхаш дан Аймани фондо дала дезаш ду ца хета, но ахча, цхьа мойла муниципальный бюджет хила ца еза, и цунна цхьа некъ буьллуш, я цхьа. Ӏедало дӀахӀоттийна дуй, понятно, ас про выгоду боху, хӀинца цӀахь страховкаш йина, цӀахь страховкаш йича наха ахча духкур дара. На эту страховку, а кхузахь Цхьа ахча ца доьхкина, дали жильё на время, пока будут восстанавливать, тӀаккха бесплатно восстановят, то есть кроме трат на покупку самой квартиры люди не тратятся ни на что. Как интересно, да, с какой там стороны можно подать, аж там мичара, под какой призмой посмотришь, значит, преподнести дало хӀума дац. Ӏедало цхьа иштта хӀуманна ойла а ца йина, бала а ца кхаьчча, нах шаьш бита а битина, цхьа страховка а ца еш, цхьа хӀума дан а ца дезаш ду. ТӀаккха царна тӀе бала беача, тӀаккха Ӏедало дӀанисдан деза дера, и санна долу хӀума кхин хьан нисдийр ду иза? Ӏедало нагахь санна иштта хӀума тӀедеача нахана и церан и проблема дӀайоккхур йолуш хӀума предусмотреть Ӏедало ца динехь, тӀаккха Ӏедало дан деза-кх иза. Кхузахь и страховка долу хӀума дара оцу Ӏедало, оцу хӀуманна ойла а йина, нахана и система дӀахӀоттар бахьана долуш тахана Ӏедало хӀума леладан ца деза. Мила тӀедеана долу хӀума нехан шайн механизм ю дона. И хӀума дӀанислуш. Цундела наха цхьаннена а баркаллаш баха а ца деза. А кхузахь Ӏедало цхьа а йина ойла яц, Ӏедале бала а бац иштта долу хӀуманца. ТӀаккха иштта нахана тӀе хӀума Ӏоттаелча, хьан нисдийр ду тӀаккха и нехан? И хӀума дона. И цхьа шен, цхьа вилла, масала, ягнехьара, тӀаккха ма шен оцу стеган проблема хир яра иза. Кхузахь дона, квартирный доккха цӀа ма дуй иза даьггана. Цундела Ӏедало нисдина. Цул и деччул а цара ойла а йина, нахана и санна хӀума тӀе охьатаьӀча дона, церан шайн и нисдеш механизм хилийтинехьара. Тахана цхьа а пиар ша а ца еш, пиар я меттиг хир яцара боху, иза минус ду, пиар еза ма еза иза даима. Иштта хилла, цӀенош даьгна аьлла, дӀакхайкхича бевр бараш, хин дӀа дегна шадерг чекхдоккхур дара, страховка хуьлийла иза, я цхьа кхин пачхьалкхан цхьа урхалла хуьлийла и дона, санна хӀума нисдеш. Именно страховка хила еза бохург дац вай. Тумсо, Евросоюзо израильский цхьацца болу оккупанташний в отношении четырёх физических, а, нет, в отношении нескольких физических лиц и четырёх так называемых поселенческих организаций санкцеш ввести йина хаьий хьуна? Хезний хьуна? Хаьа, ну, Твиттер чохь чӀогӀа дечу бара, оьрсийн мотт буьйцуш болу жуьгтий бац. Мел чӀогӀа новкъа деанера ала шайна йина йолу санкцеш. ЧӀогӀа харцо ю бахара шайн тӀехь Европо. Санкцеш муха йийр ю бахара. Тем временем глава МИД Израиля Гидеон Саар назвал санкции ЕС неприемлемыми и не имеющими никаких оснований. Министр национальной безопасности Израиля Итамар Бен-Гвир назвал санкции антисемитскими. Молодца. Антисемитизм яц, но иза шаьш легализовать еш бу уьш. Иза муьлхха долу шаьш реза боцуш долу шайн пачхьалкхана дуьхьал мел дина долу хӀума, цунах антисемитизм олуш цхьа. Шаьш дай деш ду цара и хӀума дуй. Деш ду аьлча дина бевлла. Тахана антисемитизм аьлча цундела цхьа а уза а ца ло-кх. Цхьа 20 шо, 30 шо хьалха доккха хӀума хийтарий антисемитизм аьлча. Церан боьха антисемиташ бац. И палестинцаш ма бай семиташ. ХӀорш-м европейцаш бара. ХӀара Объединённые Арабские Эмираты Израиле цхьа къайлаха вовшах бетталуш, Нетаньяху цига воьдуш, хӀокхара лелош дерг хӀун ду теша кхечу ма вац со. ХӀокхара хӀун некъ хаьржина харжа. Нетаньяху Эмираташка вахана баха? ХӀаъ, мартехь къайлаха вахана хилла бах иза цига. Хьалхара визит яц бах иза церан, и массо хенаш цхьа къайлаха вовшах бетталуш. Ва и хӀун ду тхуна, Кадыровый? Вежарий, Нетаньяхус вовшах бетталуш бу. ХӀинца цундела Эмираташка железный купол аьлла йолу и системи, Оцу ракеташий уьш Америко дӀаяхьийтина баха. Делахь Кадыров, хӀинца Кадыров тӀаккха. ХӀинца дӀасавер ву аьлла хета суна шен вежаршца. Цо могуьйтур дац царна. Ходорковский аьлла гиний, он Кутаев показатель Ичкерии бохуш гина суна. Гина. ХӀун аьлла, Кутаев показатель Ичкерии аьлла цо? Ну, цо билдан ел интервью ю Курников бохуш ву Максимос. Цуьнца цхьа йоккха интервью ю, цигахь жимма дакъа ду-кх цара оцу Кутаевах лаьцна хаттар до вукху. ТӀаккха хӀокхо шена хазахета и Кутаев цига хаьржина хилла а. Цуьнан и къамел дар бахьана долуш Европан тахана гуш ду. Уьш хӀун нах бу, цара маьрша бевлча, цара хӀун пачхьалкх хӀоттор ю. Хазахета шена иштта, как бы, Европан гина вай дийцича, вайх ца тешаш там бара, хӀинца шайна гина царна бохуш санна иштта къамел дира цо. Цундела Ходорковский чу санчара хьа а баьхкина, юха а цхьа ши-кхо бӀе нохчий, бер а, зуда а, ша верг вий а вийна, диканаш дийр ду-кх вайх. Цо боху, ма-барра нохчий мел дика нах бу. ДӀа гучубаьхна дика хета шена. Бахарх цо уьш гучу ца баьхнехь, якобы. ХӀинца Европа чӀогӀа прочеченский яра хӀинца. ХӀинца на самом-то деле. ТӀаккха хӀинца Ходорковский позици юкъа интересный. Вот он нохчий дӀакъастар чӀогӀа категорически. Дуьхьал ву яра. Сел чӀогӀа дика хилча, наоборот. ДӀакъастина а ца Ӏаш, царна ца лаьхьа а дӀакъасто безаш ма бара уьш. Бовда безаш ма бара гӀазкхий нохчий Ӏадайтина. Сел чӀогӀа йолуш. Кхера движение ЛГБТ шайиг. Аса бахьана долуш хуьлуш ма буй, дика Ходорковский мнение схьадийцарехь. Только вот повестка, вот либеральский мнение тӀе бац, значит, дика бу. Значит, вообще Европарламенте массанхьа нах цецбохуш бу аьлла, иштта хилла оцу мнение. Вообще, гӀазкхийн мотт буьйцуш болу цхьа либералаш буй оха Европе хьабаьхкича, царна хӀун тарло хьуна аьлча. Цхьа шай в своём кругу ма юьйцура, шай, олу цунах, шай пузырь ю, информационный шай пузырь юкъа бохуш. Шайх терчаьрца общаться до цара кхуза. И царна моьтту кхуза полностью ша ерг хӀунца ца полностью церан повестка тӀе ю. Царна вообще цхьа а критика, цхьанна метте цхьа хӀума ала йиш йоцуш. Ну, по большому счёту, иштта цхьа жёсткий уж критиковать деш сага вац кхуза. Но полностью церан мнение тӀе бизна ма бац, в большинстве своём нах буй, простой нах, просто шай юьртахь Ӏаш болу нах а ду вай, или, например, цхьа простом низо Ӏаш болу, дукхох болу наха, уж кхин баш бӀаьрг хьаба безаш бац оха Европе, цхьанна метте и беза тайпа наха ма бац уж. Но царна шайн пузырь юкъе вращаться деш, царна хӀун моьтту, шайна реза воцург сразу же цхьа дикий хатах царна. Цунна тарделларг хӀун ду, цхьа нохчийн ме кхин цхьанна метте биса а ца бисина, иштта царна отношение йолуш нах аьлла хӀума тарделлера кху цунна. Валлахьи, чӀогӀа цхьа вон лулахо нисвелла вайн. Оьрсийчоь чӀогӀа вон пачхьалкх ю иза. Короче, хӀара бывший претендент на титул UFC в среднем весе Пауло Коста. Вор, аьлла, то, что Кадыров сделает с Чимаевым, когда тот вернётся в Чечню, войдёт в учебники истории. Ну, цхьа хууш, дуьйцу теша. О, Паблос. Пауло Коста, походу, твои эфиры смотрит, да? Ну, хила мегаш ду. ДӀаяхана йолу эфире хьаьжна дац хьуна. Цкъа кхаьчний тӀаккха важа вукхун положение муха ю техьа? Кхаьчна моьттуш вац со. В любом случае, цига цунна цкъа кхачар, цунна встретить цара муха вахьа. ДӀа цкъа кхаччалц са ца гатдеш ма вац хьуна аса. Яхь ву хуьлехь. Тумсо, эрмалошинца лаьцна йолу курс царний, гӀаскхиш царна дуьхьал, Украинан дуьхьал диннарг дӀадоло там бу аьлла хетий хьуна, Путино тӀаьххьара дина долу къамеле ладоьгӀна хир ма ду ахь? Путино дина къамеле ла ца доьгӀна ас, бакъдерг дийцича. Амма цкъачунна Украинехь боьдуш тӀом болуш, оьрсашка цхьана тӀом боккхур бу аьлла ца хета суна, шаьш жима лар тӀехь балахь. Ну, доцца аьлча, Украинехь иштта дӀадоладелира иза. Цигахь иштта и событеш яра, Крымехь иштта дӀадоладелира иза, бохуш, къамел доккху цо цигахь. Ну, шега даллучу агӀор зедам хьожур ву иза царна. Ма цкъачунна дукха аьттонаш бац цунна царна зеда. Цуьнга цкъачунна далур долу зе, та, азербайджанец муха дара, азербайджанский диаспоран коча оьхуш, цхьа иштта хӀуманаш лелор ду цуьнан, цхьа бизнесан коча оьхуш. А вуьшта вахана пачхьалкхан коча вахалур вац иза. Цкъачунна цхьа тӀом ма иштта бахбелла, хӀун дийр ду ца хууш йиш ву иза. Суна тӀаьхьарчу хенахь муха хета хаьий, иза Украине чувахар бахьана долуш, и Армени дӀакъаьста цунах, Азербайджана а цунна куьйга кӀелара дӀаели. И Украинан тӀе а летана, и гӀаскхийн интересаш гӀелъелча санна хета суна цу регионехь, шайна-шайна зе дина цо. Шеко яц. ЧӀогӀа дина шен дагахь сиха шина-кхаа дийнахь Украиница йист а яьккхина. Кхунахьа мел верг а кхийрор ву бохуш иштта ойла ма яра цунна. И хир а дара иза иштта. Бакъалла цунна Украинехь шина-кхаа дийнахь гӀуллакх чекхдаьллехьара, гонахьа йолу пачхьалкхашна чӀогӀа йоккха сигнал хир яра и. Амма массанхьа нисделла цунна иза. Пашинян устроил троллинг над пророссийским кандидатом в своём инстаграм, видел ты? Ага, ца гина со. Ну, Пашиняну троллинг яхам йогӀуьйту царна. Тамашийна видеош гина шуна цо чу кхуьйсуш цхьа машенахь вуьйцуш. Иштта цхьа агӀор йоӀ яьккхина. Цхьа вистхуьлуш а воцуш, иштта шен юьхь яц иза. Чохь йолуш иштта. Ара корехула гуш долу гӀала а гойтуш, вуьйцуш хуьлу иза. Ву цхьа тамашийна видеош дукха ю цунна. Амма цо цхьа нах царний шена адамаш дуй арахь цхьа тӀе а доуьйту, церан царний цхьа къийсамаш дӀахьуш, и хӀума а леладо цо, эцу Карабахе Ӏийна болу нах буй, Карабахера себой бу. Церан чӀогӀа цабезам бу эцу Пашиняниг. Цхьа зудчуьнца царний метро чохь чуьчу туьйхира цо, хӀинца цхьана накъостий царний цхьана арахь къовсавелира иза. Карабахера нахана шайна ямартло йина аьлла ма хийти цо. Карабах дӀаелла, типа, вукхаьрца машар бина аьлла. ДӀаяхана йолу хӀокху Чингизе политический подкаст без названия чохь и Армения эрмалошца долу хьал а хьахдо цо. Цигахь олу-кх Чингизо, эцу Аграмано. Иштта, хӀинца иштта делахь а, кхетам чу а баьхкина юхабоьрзур хир бу, юхабоьрзур бу аьлла хета шайна уьш, и эрмалой. ХӀунда аьлча кхузахь шорта эрмалой бу Ӏаш Оьрсийчохь. Кхетам чу богӀур бу уьш олий. Цхьа иштта къамел до-кх цара, эрмалошна дуьхьал. Эцу Пашинянна царна дуьхьал вист ца хуьлу-кх Чингиз. Я Германера адвокат ма ву вай цхьанхьа. Кремль хьалха дӀа а вуьттина, гитлеровский ши мекх дина, цхьа фашистский, цхьа гимн а локхуш лаьтташ. Цо лелорг ду да вообще. Цхьа шизофрения хилла оцу накъостана. Тумсо, ты не видел обращение по правам человека в Чечне, типа, мы тут не организуем митинги, чтобы осудить ЛГБТ? Мне кажется, что они думают, что тут на каждом шагу эти пассажиры, валлахи, за 25 лет только когда они или эти либералы не начинают говорить про них, я и не вспоминаю, что есть такие пассажиры. Нах Ӏовдал болхьара, чӀогӀа хьекъале хӀума шаьш дуьйцу меттиг дара царна. ЧӀогӀа тӀаьхьабисна уьш. Дуьненана хьекъал доккха хӀума ду-кх иза. По правам человека ву бохург, цхьа Ӏовдал хӀуманаш дуьйцуш ду. ХӀокху метте хьабаьхкина болу мухӀажиршна хӀун дан еш ю кхузахь митинг, шу хӀун дуьйцуш ду дийца? При чём здесь, дон, тхо хӀара пачхьалкхаш нийса даьхкина ду тхо кхуза. Кхузахь, дон, тхайн низамаш дӀахӀотто даьхкина ду тхо кхуза. Чужой монастырь, дон, со своим уставом хӀун боху хезний шуна, дон, цкъа оьрсийн кица, дон. Ца йодийра оха кхузахь, цхьаъ а, дон, кхузахь митинг ян еза хӀокхеран шайн бахархой буй, дон, хӀокхеран гражданаш, дон, кхара йийр ю хьуна. Митингаш йийр ю. Низамаш тӀелоцур ду, шайн бахьа хетарг дийр ду. Тхан бала бац кхара, дон, динчуьнца. Тхо хӀара пачхьалкхаш нийса даьхкина а дац. Тхо хӀокху пачхьалкхера, тхо дахархой ду аьлла, хӀокхеран гражданаш ду аьлла, иштта кхеташ а дац. Тхо нохчий ду. Тхан бала, дон, нохчий чоьнца бу, нохчий къоманца бу. Кхечу къаьмнашца бац. Цундела ца йодийра оха, дон, цхьа а митингаш ца йо. Мел иштта, кхеран низамаш лардийр ду, низаман дуьхьал хӀума а лелор дац аьлла, чудаьхкина ма дуй тхо, дон. Цундела тхо низаман дуьхьал ца долу, амма тхо реза доцуш долу хӀума гой, реза дац, нагахь санна кхеран низамашца иза мегаш далахь, хӀун дийр ду? Вай дан хӀума дац, но вай хӀокху хӀуманна реза хир дац, олий. Цхьанхьара Европера цхьа мухьа а веана, Нохчийчохь митинг еш хилча, муха хийтар дара вайна? Окхахьара нийса дац аьлла хета суна, шен кхетамца. Иштта хийтар ма дуй окхарна. Окху долу дуьнен чуьра эггара гал мел ваьлларг теттина ахча а луш, цу цӀахь дӀа а кхойкхуш, цига шайла пропаганда дӀасаяржо хеташ ма бара шуна цу дукха йоцчаш. Московский модельер, тӀаккха Парижера, массанхьара, эггара дуьнен чуьра гал мел ваьлларг варах цига цӀа ухуш, концерт луш, хелха волуш, валлуш, тахана чӀогӀа иман чу баьхкина уьш. Скажи Асланбеку, что в мире столько кокаина, а он суёт нос в дела кригеров. Асланбек вацар моьтту нохчо. Вай и цуьнан сторис юьйцучу хенахь. Оцу кригерс, хӀун ю иза, чу йиллина сторис ю Асланбек шен Инстаграм агӀон тӀе. Шен сурт чу а диллина машенахь вуьйцуш, и шен гитлеровский мекх дина. Цхьа тамашийна прическа йина. Имма цига хӀун ю, сурт даьккхина шена, бухахь яздина: «В мире столько кокаина, а вы суёте нос в мои дела», да? Ну, короче, что-то такое написал он. Цунна отсылка яра. Сторис ца йина сон, хьожа гу со цунга, за интересный йолчух те ду. Ну, с Москва цо лекхна йолу гимн ю, гитлеровский ши мекх дӀа а дагӀайтина. Иза юха чӀогӀа интересно, аса хьанга хӀун ала гӀерташ ву, чӀогӀа Германи, Россия чӀогӀа помирить ян гӀерташ, гӀайгӀане ву ша боху цо. И главное, гимн цо ечу метте оцу бухе интересный уша ма юй, комментарийш, оцу комментарийш отвечать деш вуйра. Къар ца луш, вуьш цунах кхаьрдаш бу. ЧӀогӀа помирить ян бала бу шен боху, Россия, Германия шиъ. Цхьаьний ша патриот России и Германии, два в одном, ву ша боху цо. Хьаьжжа со, еха текста ма юьйцу бухе. Именно оцу предыдущий ша динчун оцу бухе дукха жёсткий комментарийш цецваьлла. Язаш ду цо яра. Царна юхаза гӀона яра. Оцу кокаинаца гергара долуш волчунах тера ду вай, хьажа. Там, оказывается, есть какой-то тип, который не знает армянский и решил баллотироваться. И Пашинян решил ему помочь. И каждый день снимает видос, где по слогам учит по одному слову на армянском. Ладно, само не да, и Пашинян. И дика троллинг ю. Тумсо, хьо цӀа вехаш болу нахана реза вац боху, бакъ дуй? Бакъ дац хьуна. Суна цхьа хьуна эладиташ даржош ерг мила ву? ЦӀа вехаш болчу нахана Тумсос цкъа а хӀума ца аьлла. Мел вон дон Закаевс хьалха цхьа къамел динчу хенахь цига цӀа оьхуш берш агенташ бу уьш аьлла цхьа къамел дара цунна, 6 шо хьалха дара моьтту суна. Цу хенахь вай къобалдина къамел дац иза. ЦӀа оьхуш болу нах, ма оьхур бу дера нах, шен цӀа ваха йиш ерг цӀа гӀур ву. ЦӀа воьдуш верг. Политика агӀор шен цхьа дог-ойла йоцуш, вай царах теша мегар дац бохуш цхьа хӀуманаш дуьйцу наха тхуна. Валлахь, юкъа дукха чӀогӀа дог-ойла а ма ю оцу нехан. Суна хийла нах бевза. Дог-ойла ю, динах кхетам бу, ша долу хӀума ду, амма шайн цӀахь гергара нах бу. Даймохк бу, шаьш баьхна меттиг ю. ЦӀа ваха йиш йолчунна лаьа цӀа ваха. Цхьа а бехк ца бу вай. Цхьаверг, вай бехк буьллуш верг, вай даима аьлларг хӀун ду, и оцу ас аьлла долу дешнаш бахьана долуш цхьаболчара даржа деш хила мега иза, но Томсо цӀа боьхучарна реза вац. Вай аьлларг хӀун дара, шен тховкӀело а яьккхина, ша цӀа ваха йиш йолуш вац аьлла кхузахь къамел дина, эшпаш биттина, йо шен кехат деллачул тӀаьхьа къайлаха долу лечкъина цӀа воьдуш верг вуй. Оцунна аьлла вай, цуьнгара кехат дӀадоккхий хӀокхара, гуча а ваьлла, цӀа ваханий. Цхьа а бехк бац цунна, нийса даьккхина. Цо лехнарг карийна цунна, и ду вай аьлларг. Амма шен цӀа ваха йиш йолуш, цӀа воьдуш волу стаг ма дукха ма бу кхузахь цӀа баха йиш а йолуш цӀа боьлхуш. Гуманитарный статус ерш, масала, цӀа баха йиш йолуш бу. Шайн хьалхе дуьйна тӀом болчу хенахь хьабаьхкина кхузахь гражданство йолуш бу нах, масала. Уьш цӀа баха йиш йолуш бу. Двойной гражданство йолуш нах хуьлу. Кхузахь паспорт ду церан, российский паспорт ду. Цхьа а проблема яц иштта болу нах. Суна бевзаш, суна хӀун хьаса, соьца гергарло долуш, суна безаш, со везаш нах бу хийла, цӀа оьхуш. Цхьа а вон хӀума ца хета-кх вайна царах лаьцна. Я царах теша мегар дац, я тешам бац, я Делахь бу-кх дукха чӀогӀа тешам бу. Цхьа а ала хӀума дац цаьрга. Гуманитарный статус ерш цӀа баха йиш йолуш бу. Бу дера. Гуманитарный статус йолчун цхьа а шен цӀа ваха дехка ма ца дехка. Цунна луш ерг гуманитарный статус и хӀун ю? И бакъо ю-кх и хьуна елла. И ду хьуна цхьа а тховкӀело а яц вай, защиты нет. Цхьа хӀума дац. Просто вид на жительство из гуманитарных соображений боху ду иза. Хьан цхьа бахьанаш царна. Могуш воцуш, цхьа по здравоохранению хуьлу, доьзалхо могуш воцуш, я цхьа бахьанаш хуьлу-кх. Оцу бахьанаш тӀехула хьуна Ӏен бакъо ю-кх елла. Хьуна я конвенционный паспорт ца ло, цхьа хӀума ца ло, хьайн посольство вай, хьайн паспорт даккха олу хьоьга, хьайн гӀазкхийн паспорт царна кхузахь а лела везаш хуьлу хьо. Хьо Европехь, масала, цхьана пачхьалкхе, кхечу пачхьалкхе воьдуш ву хьо, хьайн российский паспорт царна ван везаш ву хьо. Цуьнан царна важа вид на жительство карта хуьлу хьоьгахь, амма хьан проездной документ российский паспорт хуьлу, цунна меттана хьуна луш кхин паспорт дац. Цундела иштта волу саг шен паргӀат цӀа ваха йиш йолуш ву, цӀа ваха хьава. А цӀа ваха йиш йоцург мила ву? ТховкӀело елларг вуй, убежище. Цунна и еллехь, цунна российский паспорт лело бакъо яц. Цхьайолу пачхьалкхашкахь и оьрсийн паспорт Ӏедалга дӀадала дезаш хуьлу, масала, Швецехь дӀадала деза иза Ӏедалга. Цхьайолу пачхьалкхашкахь стагахь шегахь дуьту цара, Германехь санна, масала, Германис стагга дӀало, тховкӀело елча оцу стагана дӀало оьрсийн паспорт. Амма цунна важа конвенционный проездной документ оцу паспортан меттана луш ду иза. И кехат ло. Оцу кехатца лела хьо дона, мел доху пачхьалкхе хьо воьдуш хилча. ТӀаккха оцу кехатца Оьрсийчу ваха йиш яц. Оцу тӀехь яздина а хуьлу. Хьайна луъучуьнга ву, Оьрсийчу ваха йиш яц хьуна олий. ТӀаккха иштта болу нах бу аса буьйцурш, нагахь санна иштта ши кехат долуш, ши тховкӀело а йолуш, цӀа ваха йиш йолуш вац ша бохуш волу стаг. Къайлаха цӀа а вахана, юха хьавеана кхузахь гучувели-кх и. Ӏедало цуьнгара дӀадаьккхи кехат. ХӀун ду вай оцу Ӏедале ала? Юха иштта волу стагана цхьа митинг шен езий дона, депорт. ХӀун депорт, хӀун дона? Хьан хӀун кхерам бу цунна, иштта цӀа вахана хилча? Цунна кхерам балахьара, цӀа вахана хир вара иза? Кхерам берг цӀа воьдий? Ца воьдий, хӀун депорташ дона? Так, вежарий, вай Ткъа пхи минот хан ю массо нохчо схьа вист ца хуьлу. Кхин хаттар хӀума вай дац, хьо тӀехь дӀаерзайо вай тӀаккха. Оьрсийн маттахь йолу чат чохь гур ду вай хӀокху дийношкахь, хезар ду вай аьлла, гур ду аьлча. ХӀокху дийношкахь Дала мукъалахь. Мегар ду, буьйса Дала декъал йойла массеран. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.